Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Ni sa yadra vinaka, ni yadra vinaka, ni mata vinaka mai na masuqusuqu lotu na mataka lailai vinaka ni siga nikua. Yaloyalo mada ga mai kevaka iko marautaka tiko na Kalou na mataka vinaka ni siga edaidai. Sureti keda meda tucake vata kece kece na mataka lailai vinaka ni siga nikua. Da lako mai dua na aua ni vakavinavinaka na mataka lailai vinaka ni siga edaidai. Vosa ni Kalou tukuna vei keda, le rua se le tolu cavuta na yacana, ko sa tiko ena kena maliwa na mataka lailai vinaka ni siga nikua. Da vosa vinakataki koya mada na mataka lailai vinaka ni siga nikua. Vanua ga iko duri kina na mataka vinaka ni siga edaidai, vosa vinakataka mada ga na Kalou na mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Turaga, keimami laveta na yacamuni. Keimami rokova na yacamuni, na yaca ni bula, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na siga vinaka edaidai. E dodonu mo ni rokovi, e dodonu mo ni dokai na mataka lailai vinaka ni siga nikua. Haleluya. Mai vakacerecerea na yacana. Sega na Kalou e rau tautauvata kaya. Mai lomalagi e cake se ki vuravura era sa i koya. O koya taudua ga. Mai vakacerecerea. Mai vakacerecerea na yacana. Jiova na yacamuni. Io Jiova, Jiova na yacamuni. Kemuni Jiova. Jiova na yacamuni. Io Jiova, Jiova na yacamuni. Io Jiova, Jisu. Lagiti rokovi vakabudua vua na Tui. O na Lami, na Lami ni Kalou, era cuva, ra cuva ka dokai. Lagiti, lagiti rokovi, rokovi vakabudua vua na Tui. O na Lami, na Lami ni Kalou, era cuva, ra cuva ka dokai. Lagiti, lagiti rokovi vakabudua vua na Tui. Na Lami ni Kalou, ra cuva ka dokai. Emeni, emeni. Haleluya, haleluya. Jisu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunashukuru kwa siku hii. Tunashukuru wa siku wa kina mama. Unaombe Baba, wamama wote wa duniani. Asante Baba wa siku hii. Asante ni siku ya Jumapili. Leo tunakumbusha siku wa misheni. Baba, asante. Leo Baba, tunashukuru wa lengo wa Afrika yote. Tunaomba Baba wa mskofu na mchungaji wa missionary wote kwa Afrika. Baba, leo tunaomba Baba wa siku hii, tunaomba wakazi hapa na mchungaji hapa lo, Baba. Naombea wakazi hapa wote Baba. Asante, naomba kwa jina la Yesu. Wote anasema amina. Turaga, keimami tacake tale na nomuni serau savasava ena mataka ni siga vinaka nikua. Keimami lako mai na Kalou Turaga ena mataka nikua ni keimami gadrevi kemuni. Keimami laveti kemuni ena veisei lomalagi ni o kemuni sa Kalou. Sega ni dua, sega ni dua tale Turaga, kemuni lerevutaka kaya ena mataka ni siga nikua. Se kemuni na Tui ni tui, na Turaga ni veituraga, na Kalou ni veitabagauna kece ga, na Kalou vakaiukuuku, na Kalou vakaiserau, na Alifa na Omeka, na ivakatekivu, na ivakacavacava ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, keimami rawa ni kaya ni keimami tamata kalougata ena mataka ni siga vinaka nikua, ni se toka tale vei keimami na icegu ni bula. Vinaka vakalevu na Kalou na dina nomuni vosa ni kemuni kaya, e veika kece ga e cegu rawa me ia na vakavinavinaka vei Jiova ena mataka vinaka nikua. Keimami vakamolimoli, keimami vakavinavinaka, e tavarekireki na yalo i keimami ena mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na Kalou Turaga na vakacabo soro levu. Turaga, ni a vakayacora na 2000 na yabaki sa oti. Nomuni a solia na Luvemuni e dua bau ga na Gone Turaga o Jisu Karisito, me mai mate ena vuku i keimami. Me keimami rawata na bula, ia me keimami rawata vakalevu sara. Vinaka vakalevu na veiciqomi levu. Vinaka vakalevu na veivosoti levu. Vinaka vakalevu na veisereki levu, Turaga, ni a vakayacora ena vuku i keimami. Vosota neimami bula druka. Ni vosota na bula keimami talaidredre kina, Turaga. Vuku na gauna keimami sega ni yalodina, Turaga. Ena vuku ni kaci ko ni kacivi keimami kina, Turaga. Vakamarama tina, dau ni veisusu, na loma ni matavuvale duidui ko ni kacivi keimami kina. Turaga, na taba ni were savasava keimami veiqaravi kina. Vuku na gauna keimami dau talaidredre, Turaga, vei ira na neimami iliuliu era veiliutaki. Tamaqu, na mataka ni siga nikua na Kalou keimami lako mai. Keimami kerea na nomuni veivosoti. kemuni Turaga na matanitu oqo ko Viti. Vinaka saka vakalevu na Kalou Turaga na nodra bula na turaga na president ena mataka nikua, na nodra bula na turaga na Prime Minister, Turaga, vinaka vakalevu, Turaga, na members of the Parliament, Turaga, all cabinet ministers, oh God, vinaka vakalevu na Kalou Turaga, o ira na tabana ni veisaqa ena mataka vinaka nikua. Keimami sa cabora vakatautauvata na nodra bula o ira veiliutaki ena veitabana lalai, Turaga, ni every government departments. Keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni na Kalou Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou Turaga that you continue to anoint their lives afresh, oh God. Vinaka vakalevu na Kalou ni na vukei ira, laveti ira, liutaki ira Turaga. Wanonovi ira tu na Kalou na siga kei na bogi. Vinaka vakalevu na nomuni veivakaukauwataki, nomuni veivakataudeitaki tiko na Kalou. Ena vuku ni itavi Turaga ko ni kacivi ira kina na Kalou Turaga, me ra mai veiliutaki ena neimami matanitu oqo ko Viti. Sa ka levu, sa ka levu na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na Kalou Turaga ni ko ni na vakaduri ira cake tiko na Kalou Turaga. Na turaga, na marama, na goneyalewa, na cauravou, era liutaki kemuni Turaga, era rerevaki kemuni ena veivakataotioti ni gauna oqo na Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka tiko na Kalou ni na vakavukui ira tu na Kalou. Vakataudeitaka tu na Kalou Turaga na nodra bula ni lakolako vata kei kemuni. Me rawa kina na Kalou Turaga ni na cina rarama tiko na Kalou Turaga ena loma ni palimedi ya, na vanua oqo ko Viti, na vanua cava ga Turaga era kacivi kina me ra matataki Viti kina na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka Turaga ni na rawa na Kalou ni na veivakataudeitaki tiko na Kalou ki na nodra bula kece sara. Turaga, na mataka nikua na Kalou Turaga, keimami nanuma Turaga na soqosoqo lotu, na yago i Karisito raraba na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na nodra bula kece sara, na veiliutaki tiko na Kalou, na veitabana ni were duidui ya. Vinaka vakalevu na Kalou ni na wanonovi ira, ni maroroi ira, na qeteqete ni ligamuni sa dau dina i matau. Vinaka vakalevu ni na veivakataudeitaki tiko na Kalou na vuku ni kaci ko ni kacivi ira kina Turaga. Vinaka vakalevu Kalou na Yalo Tabu ni na dau liutaki ira tu, maroroi ira tu Turaga Jisu na veigauna kece. Vinaka vakalevu na Kalou Turaga na veivakatulewa era na dau vakatulewa kina na Kalou Turaga na veitamata, tamata ni Kalou kece sara Turaga ena yago i Karisito. Keimami sa masu na Kalou Turaga ni na liu tiko Turaga me ra na qai muri tiko na veika era vakatulewa kina ena vakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na lomavata, vinaka vakalevu na duavata, vinaka vakalevu na Kalou na yalo ni veitabei cake Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na bula ni veilomani, vakauasivi na Kalou na bula ni veivakarokorokotaki. Turaga, keimami vakavinavinaka na mataka ni siga nikua na Kalou ni kaya na dina na nomuni vosa na Kalou Turaga. Ia ko ira era sa waraki Jiova era cabe cake vaka era vakatabana vaka na ikeli. Era cici tu ka sega ni oca, era lako tu ka sega ni malumalumu. Turaga, vei keimami na tamata vakabulai na mataka ni siga nikua sa ka levu na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na Kalou na bula e waraki kemuni na siga nikua. Vinaka vakalevu na bula e nanamaki Turaga Jisu. Keimami lako voli mai kina na mataka ni siga nikua me keimami tara na neimami votavota vinaka mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou, keimami qai nanuma Turaga na siga nikua nodra bula kece sara na marama tina Turaga na veivanua duidui era sa tu voli kina Turaga. O ira na luve i Viti era sa lako e valagi na vuku ni cakacaka, lako e valagi na vuku ni qaravi vuli, qaravi itavi, cava ga na Kalou ko ni kacivi ira kina. Keimami sa nanumi ira vei kemuni na Kalou na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka saka vakalevu na Kalou na vakarau ni yalo ni dau vakasucuma tu vei keimami na marama tina Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou Turaga ni ko ni na vakaukauwataki keimami tiko na Kalou Turaga. Vakalevutaka tiko na Kalou Turaga na bula ni veisusu vinaka Turaga, me rawa na Kalou me ra tuberi cake kina na luvei keimami, me ra yaco me ra tamata yaco, tamata qaqa ena vakataotioti ni gauna oqo. Turaga, keimami qai nanuma vakabibi na Kalou Turaga o ira na vakaloloma Turaga na mataka ni siga nikua na Kalou Turaga, o ira na vakatokai Turaga na luveniyali, sega beka o Ta, sega beka o Na, ena dabedabe ni veiliutaki loma ni matavuvale. Keimami vakavinavinaka Turaga. Turaga, that you are so God, that you are the father to the fatherless, and you are the defender to the widow, oh God. Thank you, Lord, that you continue, Lord, to provide for them, oh God, in whatever ways, oh God. Turaga, keimami sa vakavinavinaka na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou Turaga. Vakasucuma na Kalou Turaga that spirit of boldness in us, oh God. Turaga, na yalo ni loloma Turaga. Vakauasivi na Kalou na yalo ni lomani kemuni vakataucoko. Turaga, me rawa kina na Kalou Turaga me keimami na cakava tiko na neimami itavi na Kalou Turaga, me vaka ga ko ni sa kacivi keimami kina Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou. Kalou. Era vesuki vakayago na Kalou na mataka nikua. Ko era curu tu na vale ni veivesi Turaga. Keimami sa tataunaka na nodra bula vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou ni na dau vakarautaka tu ira na nomuni tamata. Mera lako yani na Kalou, mera talevi ira na Kalou. Na dakona cava ya na Kalou Turaga. Era vesuki toka kina na Kalou. Ni talevi ira na mataka nikua na Kalou. Vinaka vakalevu na veisereki levu. Vinaka vakalevu na Kalou na kaukauwa levu na Kalou Turaga. Ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou keimami a vakavinavinakataka tu na Kalou na veika taucoko keimami ciqoma tiko na sau ni masu, na vakavinavinaka, na vakabauta na Kalou Turaga. Ni o kemuni Turaga, kemuni dau sauma na nodra masu na tamata yalododonu. Ena mataka ni siga nikua keimami qai masu na vakavinavinaka. Sega saka na yaca tani, yaca saka ni neimami ko Jisu na neimami isoro, talei kei vakabula dina duadua ga. Emeni. Tamai keimami vakalomalagi, me vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga na mataka edaidai na Kalou, keimami nanuma na bula ni veiliutaki. Vinaka vakalevu Turaga na nodrau yalodina, 40 na yabaki na Kalou rau vakaio. Na vuku ni cakacaka levu na Kalou ko ni sa kacivi rau kina. Keimami mai dabe tiko kina na Kalou Turaga na ulunivanua cecere edaidai na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na neimami masu nikua. Reverend Suliasi Kurulo, na bula ni Naumere na Kalou. Ena kida tu na nodrau rarama me vaka na mataka. Ena tubu vakasauri na nodrau bula vinaka. Na liutaki rau tu na nodrau cakacaka dodonu. Nomuni ukuuku Jiova na kedrau imurimuri na Kalou na siga edaidai. Erau na sega vakadua ni rere, erau na sega vakadua ni taqaya. Ni sa i kemuni na nodrau Kalou, ni na vakaukauwataki rau. Tokoni rau na Kalou na ligamuni matau qaqa sa dau dina. Kedrau meca na Kalou era na bale davo kece ga matadrau. 10,000 ligadrau matau, 1,000 ligadrau mawi. Ena sega vakadua na dua na Kalou ena covi rau. Vinaka vakalevu Turaga na siga edaidai na bula ni matavuvale. Nodratou bula kece na luvedrau, na vugodrau, na makubudrau. O sema na liga ni veiqaravi na Kalou. Vinaka vakalevu Tamaqu. Ni na vakatawa tu na kovati, ni vakatawa na pausi, ni vakatawa na baqe, ni vakatawa na veika Turaga Jisu na neimami Kalou vinaka sa lala na siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na bula tale ga ni soqosoqo lotu na World Harvest Centre, nodra bula kece na nomuni tamata Turaga, nodra bula na radini na dui nodra matavuvale. Na soqosoqo lotu taucoko Turaga mai na zone 1 ki na zone 47. Tovata CMF na Kalou, na neimami masu nikua Jiova. Na yabaki qo na Kalou na yabaki ni vuavuai. Ena vuavuai na veika kece ga Turaga, na neimami bula, na neimami vuvale, na veika Turaga keimami gadreva. Jiova kemuni na Kalou ni na veisotavi na neimami Kalou. Vakasucuma na yalo e karamaca me keimami vakasaqarai kemuni Jiova. Ni ko ni se kune rawa, masuti kemuni na Kalou ni se voleka tiko na siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na gauna vinaka oqo, nodratou bula Turaga na vo ni marama se bera toka ni vakaitavi nikua. Vinaka vakalevu na ilumu, vinaka vakalevu na kaukauwa. Vinaka vakalevu nomuni vosa na vunautaki Turaga na siga nikua. Turaga na lutu na ikava ni tabaqele, na kadre na Kalou. Ena vakayaco ka na nomuni vosa, ena sega ni talewane. Nomuni vosa na cina kina vei keimami, rarama tu ki na neimami sala. Vinaka vakalevu Turaga na veivakalougatataki na siga nikua. Vakadua tale na Kalou nodra bula na tabagone, nodra bula Turaga na children ministry, na loma ni soqosoqo lotu oqo Turaga na World Harvest Centre. Maroroi na neimami bula Turaga, na neimami bula na marama. Vakalougatataki keimami tiko, keimami qai cuva ka masu. Sega tale ni dua na yaca keimami masuta. Na yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga. Sa yaco me neimami vakabula talei, dau loloma dina duadua ga. Amen. Amen. Praise the Lord. Ni yadra vinaka tale soqosoqo lotu na mataka ni siga nikua. Raica mada ga e yasamami matau. Matadredredre mada vei koya. Hallelujah. Mataka vinaka na mataka ni siga nikua. Praise the Lord. Nona mataka tiko na Kalou e veitalevi tiko kina vei keda na mataka ni siga edaidai. Kaya tiko vaqo na Same i Tevita, 136, 1, na tikina e 1. Dou ia na vakavinavinaka vei Jiova, ni sa yalovinaka ko koya. Ni sa sega ni mudu, hallelujah. Sega ni mudu na nona loloma. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Au vakavinavinakataka tiko na nomuni bula, nomuni tiko rawa na mataka ni siga nidai. Au kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga edaidai. Au kidavaka tiko na bula ni vuvale vakaitalatala qase ena mataka ni siga nikua, ni dabe saka tiko na mataka ni siga nikua. Na bula ni radini talatala qase, nodra bula na italatala veivuke. Haleluya. Na mataka ni siga nikua, nodra bula tale ga na qase ni lotu mai na zone naba 1 kei na 47. Ni sa kidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni vakacalaka na nomuni gole mai nikua. Haleluya. Tavi koya koya tiko qori e yasamu. Haleluya. Tukuna mada ga vei koya e dua na vosa vinaka. Iko kila ni rawa ni tara cake kina na nona bula. Mata vinaka mada ga vei koya, na nomu dredre mada ga vei koya. E kauta mai vei keda na bula na mataka ni siga edaidai. Baleta na Kalou bula eda qarava tiko. Haleluya, na mataka ni siga nikua. E kaya na nona vosa, Lailai Jeremaia 3:23, o koya e vou na nona loloma ena veimataka kece ga. Praise the Lord. Haleluya, na mataka ni siga nikua. Au kidavaki ira tale tiko ga na vulagi, ra sega ni tiko vakadua. Kemuni sega ni vulagi, ni taukei. Ni qai curu tiko mai na matanikatuba ya, kemuni sa taukei tiko na mataka ni siga nikua. Ni sa kidavaki ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena mataka ni siga nikua. Era dabe tiko e dakuqu o ira na marama. Haleluya. Totoka na kedra rairai. Haleluya. Liga ni veiqaravi, loma ni vuvale. Ena mataka ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataka tu na bula ni veiliutaki ni rawa ni mo dua neimami Siga Tabu. Me keimami vakananumi tu kina na liga ni veisusu, liga ni veiqaravi. Haleluya, na loma ni vuvale. Vakatina ena mataka ni siga nikua. Au vakavinavinakataka tiko era dabe tiko nikua. Au kerea meda dua mada na noda vakasausau levu vua na Kalou. Ke sega o ira na tina oqo, haleluya, era sega ni basika na veika o tamata. Praise the Lord. Au vakavinavinakataka na Kalou na mataka ni siga edaidai. Ni rawa ni da tiko vata tale ena soqoni vinaka nikua. Soqoni vinaka tale ga ni noda mai nanuma tiko na nodra bula era kaulotu tu ena yasa ni vanua o Aferika. Haleluya. Daru sega beka ni yaco kina. Na daru veiqaqani masu ena yaco kina. Daru sega beka ni daru na butuka na nodaru teivaka e dua na soli ka, se cava ga daru na cakava nikua, ena yaco kina. Ena yaco kina na nodaru Kalou levu. Praise the Lord. Ena mataka ni siga nikua. Au vakavinavinakataka tiko na mataka ni siga edaidai, ni rawa ni da mai dabe vata tale. Me rawa ni da mai vakaveikatakatari. Emeni. Veivakatakataki tale na mataka ni siga nikua, me rawa ni da duavata tiko na nona inaki levu na Kalou, me lesu na yalo, me lesu vei Jisu. Praise the Lord. Ena mataka ni siga nikua. Au sega ni taura vakabalavu na gauna. Au kerei iratou na media team me qai ratou biuta cake tiko mai na itukutuku ni loma ni macawa. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti, eda sa vakauqeti meda sema vata ena noda lolo kei na masu vakaisoqosoqo lotu. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi, na noda sotasota vakasel ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Ke dua na nomuni vakatataro me baleta e dua na cell fellowship, qai raica e dua vei ira na italatala se qase veiliutaki ena veiwasewase. Lotulevu ena 7 na kaloko ena yakavi, na sota ni Turaga ka na qaravi tiko ga ena nomuni dui vei mentor groups. Era na vakadewataka yani na vanua ni sota na ilesilesi mai na vei mentor group. Ena siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena Vakarauwai mai oqo: wase ni koro 11, 12, 13 kei na 14. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu. Siga Tabu ena macawa mai oqo, noda gauna ni lotu, na lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka, nodra lotu na wekada na Idia ena 8 na kaloko ena Harvest Plaza, na lotu vakaviti ena veimama ni 10, kei na lotu nodra na tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda vakanamata yani kina oqo. Rokovi tiko na Kalou ena mataka ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataka tiko na marama na Kalou e ni rawa ni keimami vakaitavi tiko ena mataka ni siga nikua. Vakavinavinakataka tale ga na bula ni veiliutaki vinaka, talatala qase kei na umere. Vuku ni veisusu vinaka rawa ni keimami tiko na marama ena siga nikua. Sega wale ga ni keimami vakaitavi tiko na marama ni nanumi tiko na nodra Siga Tabu na tina. Keimami kalougata tale ga na marama ni rawa ni keimami tiki ni veiqaravi Me baleta tiko na cakacaka levu ni kaulotu. Vukivuki tu e yasamu, tukuna vua na cakacaka ni kaulotu. Emeni. Tarogi koya mada tiko e yasamu, iko kila se iko tiko vakacava i ke na siga nikua? Au vakabauta keda kece sa da kila da tiko vakacava i ke na siga nikua. E dua e wasea vei iko na itukutuku ni Kalou. Dua beka na daukaulotu e yaco yani vanua iko tiko kina, vanua beka ni cakacaka, se loma ni valenilotu, dua beka sureti iko. Aleluya, qori na cakacaka ni kaulotu. Eda sa rogoca vakalevu vakawasoma e tutu ni vanua oqo ni keda rawa ni vakaitavi kece na cakacaka ni kaulotu. As long as you're a believer, you can share the message. Mataka ni siga nikua, keitou vakavinavinaka tiko ni da nanuma tiko na cakacaka ni kaulotu e vuravura. Keda nanuma tiko na siga nikua na cakacaka ni kaulotu ena vanua Aferika. Me vaka na vakaro i Jisu, Maciu 28, 19, 20, oya me da lako ena veivanua kece ga ka vunautaka na vunau. Vei keda da sega ni yaca rawa, nomu qaqa ni masu e rawa ni yaco. Nomu qaqa ni masu e rawa ni vakayaco ka. Nomu soli ka na siga nikua e rawa ni lako kina e dua me kauta na itukutuku Aferika. Kakua ni vakacalakataka na nona kacivi iko na Kalou loma ni bai qo. Kakua ni ko wele, kakua ni ko moce. E tiko na ka e kacivi iko kina na Kalou me baleta na cakacaka levu ni vakalesuya yalo, na cakacaka ni kaulotu. Vakarau meda na masu na mataka ni siga nikua. We are in the presence of God. Sa na vaqo tiko na noda vakarau ni masu na mataka ni siga edaidai. Eda na masu kece. Vei kemuni o ni dabe tiko na yasana e matau, vei iratou na italatala mai na idabedabe sara e cake, yaco mai na ilatilati ena yasana oqo, mai na idabedabe sara e cake yaco e ra, sa na nomuni tiko na imatai ni ulutaga. Da masulaka na veitaqomaki, da masulaka tiko na bulabula vinaka, da masulaka na veidusimaki ni Yalo Tabu vei iratou na veiqaravi mai Aferika, ira na noda bishop, ira na italatala kei ira na dauteilotu. Vei ira era dabe ena yasana era dabe kina na noda italatala kei ira na qase, me yaco sara yani ra, kemuni sa nomuni tiko na ikarua ni ulutaga. Katolu ni ulutaga ni sa na wili kina o kemuni na dabe tiko ena yasana mawi, na qase kei na italatala, yaco na yasa ni latilati e yasana oqo, sa na nomuni tiko na ikatolu ni masu. Da laveta tiko na church projects mai Aferika, na kena voli na qele, na tara na vale, na tara ni valenilotu, na tara na vale ni koronivuli, na cava ga e nanuma na Kalou me caka me baleta na nona cakacaka, na masulaki tiko na ikatolu ni ulutaga na siga nikua. Ikava ni ulutaga ni da na masu kina, kemuni na dabe tiko na latilati yasana oqo, yaco na latilati yasana oqo, wili kina kemuni na matasere, keda kece na tiko i ra oqo. Noda tiko na ikava ni ulutaga na siga nikua, da masulaka na kena tubu cake na veilumuti. Haleluya. Keda sega ni cakava na noda kaukauwa vakatamata. Emeni. Eda gadreva na veilumuti ni Kalou ko veitalai tiko na siga nikua. Na vuku vakalomalagi, na veivakadonui, na veivakalougatataki. Haleluya. Cakacaka mana o Jiova me baleta na nona cakacaka ena vanua Aferika ena siga nikua. Sureti keda meda tu cake kece. Tu cake vakaisoqosoqo lotu, da duavata na mataka ni siga nikua, da masu vakadomoilevu, masuta na nomu Kalou. Haleluya. Ena yakavi mataka ni siga nikua. O mani laveti na Kalou. Eka tatararaba soko totorobo. Ikararaba senderaraba koya. Eka tatararaba soto torobo. Turaga, keimami laveta ki vei kemuni na vanua Aferika. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka ni lomamuni ni sa cakava tiko mai na Kalou, yacova tiko mai na siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka na cakacaka ka ni ligamuni. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula na bishop ena vanua Aferika Turaga. Vinaka vakalevu na bula na bishop Muqulu na mataka ni siga edaidai. Bula na italatala Oni na noqu Kalou. Vanua ni veiqaravi na vanua Aferika na mataka ni siga nikua. Tamaqu sa laveti vei kemuni Jiova. Nomuni na cakacaka. Keimami na kena tamata wale ga. Keimami vakaio vei kemuni Jiova. Kemuni na cakava na nomuni cakacaka na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivakabulabulataki na Yalomuni Jiova. Vinaka vakalevu na vakaitalevi na nomuni Yalo Tabu. Ni na cakava na nomuni cakacaka. Ni na toso, ni na toso, ni na yavavala Jiova. Ni na yavavala na veivanua. Se bera yaco kina na nomuni tukutuku Jiova. Mera na rogoca, mera na rogoca, mera na lesu mai Jiova, mera veivutuni, mera lesu mai vei kemuni na Tamai keimami. Baleta dua wale ga na inaki ni bulai keimami kina na Kalou. Me keimami ucui kemuni ka itovo vata kei kemuni na Tamai keimami. Vinaka vakalevu na cakacaka levu oqo, na cakacaka ni kaulotu oqo Turaga, ena vakalesuya na yalo Jiova. Mera mai cuva ra tekiduru, ka ra qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Na Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu Turaga na vei projects cici tu mai Aferika na siga nikua. Vinaka vakalevu na tara valenilotu. Vinaka vakalevu na tara koronivuli. Vinaka vakalevu na tara valenibula. Vinaka vakalevu na tara ni veivale na Kalou. Na koronivuli na Kalou. Keimami wasei kina na kosipeli i Jisu Karisito. Na veivakatisaipelitaki na Kalou. Vinaka vakalevu na kena cakacaka kece ga na Tamai keimami. Laveti vei kemuni Jiova na siga edaidai. Ni na cakava, ni na cakava, ni na cakava. Oh, haleluya. Vinaka vakalevu na cagi ni nomuni Yalo Tabu. Haleluya, Turaga, ni na liwava na dolava na vei networks kece ga. Ni na dolava Turaga na yalo. Turaga keitou sa kaciva na yalo ni siga edaidai. O iko Turaga ni sa kacivi rau oti me baleta na cakacaka ni kaulotu. Keimami kaciva na iyau na nomu Turaga me na toso kina na nomu cakacaka Jiova. Tamaqu vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Turaga o ira cici tiko na siga edaidai. Nodra bula na veiliutaki na Kalou, na veikoro lelevu, na veikoro lalai, veiyasana, veitikina vaka-Aferika na siga nikua. Tamaqu me kakua ni dua, me kakua ni dua e biu Turaga. Me yaco kece vei ira na itukutuku ena siga vinaka edaidai. Nodra bula Turaga era sa veivakauti. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulabulataki ni nomuni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na vakabulabulataka na wilika na nomuni vosa. Na bula ni daulolo, na bula ni dabe matamuni Jiova. Na veivakatisaipelitaki cecere. Tamaqu me ra matua na luvemuni, me ra tubu, me ra toso, me ra vakarabailevutaka na cakacaka ni nomuni matanitu savasava. Vinaka vakalevu Turaga na tatamusuki cecere, tatamusuki vakayalo na Kalou, tatamusuki na ivurevure kece ga. Cakacaka mana veivakurabuitaki Jiova. O kemuni, o kemuni, o kemuni. Kemuni na cakava na Tamai keimami ena vanua o Aferika na siga edaidai. Tamaqu vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Haleluya, haleluya. Da ciqoma sara tiko na sau ni masu ena mataka ni siga edaidai. Tamaqu keimami rokovi kemuni. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Kalou yalodina. Kalou ni sa sega ni se bau veisau. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni cakacaka ni sa cakava tiko e vuravura na siga edaidai. Ni cakava tiko na vanua o Aferika na mataka nikua. Vinaka vakalevu na yalo era na lesu na Kalou. Era na lesu vei kemuni Jiova. Aferika me nei Jisu. Aferika me nei Jisu. Aferika me nei Jisu. Keimami masu, keimami vakavinavinaka, keimami vakalesuya na rokovi, na dokai. Vosa vinakataki me nomuni duadua ga. Jisu na iVakabula. Sureti iratou sara tiko na media team ke ratou rawa ni biuta cake na video clip me baleta tiko na cakacaka ni kaulotu mai na vanua Aferika. Ni oti tiko ya sa sureti iratou sara tiko na tabagone ena vuku ni nodra mai itavi tiko ena mataka ni siga edaidai. Aferika, e dau vakatokai vakawasoma me mother continent. E vakatakarakarataka na duidui ni tovo e sega ni kune ena dua tale na vanua, ka rauta ni 54 na matanitu era kovuta e 11.7 na milioni na maile vakarivirivi ni qele. E vakasakiti dina na nodra itovo vakavanua kei na nodra vosa, ka ra lewena e 1.5 na bilioni na tamata, ka sa dua na ka veivakurabuitaki dina na nodra vanua na kawatamata oqo. Nikua, ni da vakasamataka na ilakolako ni Christian Mission Fellowship International mai Aferika ena loma ni 24 na yabaki sa oti, eda vakananumi ena ivakatamera ni madigi sa tu e matada. I greet you in the blessed name of our Lord Jesus Christ. My name is Bishop Mgulu Kilimba, the leading minister for the continent of Africa. I want to take this opportunity to thank you, my president and mission director, for giving us opportunity serving under Christian Mission Fellowship International. Last year, I managed to go to Zambia with missionary Oni and other bishops from Kenya. We travel up to Zambia. We really did a great job in Zambia. We crossed up to Botswana, and Botswana is the south of Africa. We are developing a home cell in Botswana. Also, we managed to cross through Zambezi River, Victoria Falls. Then we went up to Zimbabwe. And also keep us in our prayer. God is very faithful. We believe that shortly we are going to have churches in those countries. And we believe next year we are planning to go up to Angola to start a church in Angola. So may God bless you for this support and care which you are taking care for us and you are supporting us. God is doing a tremendous work in Zambia. Greetings from Zambia. My name is Bishop Joseph Chama. Muli shani mukwai? Bula vinaka. We want to thank God that indeed Zambia now is bearing fruit because of the ministry that you taught us in Fiji. I want to say Zambia is doing fine in terms of ministry. We are expanding our boundaries. We are now reaching all the 10 provinces. The last one was Mongu, which we reached last year. And we thank God that in Mongu, we are now even constructing a church building. We want to thank God for the opportunity that we had for the team from Dar es Salaam to visit us. We had Bishop Muguru, Reverend Oni, and the team from Kenya, Epo Erot, and the Bishop Julius Kinoti. We had a very good ministry. We were able to minister to a number of people in Botswana, in Namibia, in Zimbabwe. We were so delighted to be part of the team that was able to do the ordination service that we ordained some people in Mukambo. We had the ordination service for the pastors in Lusaka, and we had the ordination service done in other places. We want to thank God that the ministry in Zambia is growing and is expanding, and we are trusting God that this year we are going to reach Botswana and Zimbabwe. Hello, speaks the Bishop of Mozambique, Francis Charles Ossufo. It is with great pleasure to present Sunday's report of the Mozambique 2024 Focus Mission Sunday Africa. It is with great sacrifice that we have carried out the work mentioned above last week. Heavy jets separating across the districts of Mocímboa, Dioco, Rapale, Moma, Inhambane Province, and Nampula City, where our nation management locality to cover the church through visits, sometimes we use motorcycles. Distance running from 100 to 200 kilometers, except the Inhambane city of Mozambique. And another time, we work as five vision says, the will goes anywhere, does anything, and sacrifice everything that does God requiring of years at compliance with this commission. Are able to teach members the same five vision and baptize new members and establish another in the faith. That our work have been many wonderful and miracles sickness we telling about revival healings and great witness of liberation, especially in the around and the city of Nampula. Once again, we ask your prayers and your support. CMFI from Mozambique, greeting you. World mission is our priority. Thank you so much. Praise the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. My name is Davis Habasa, and I'm the Secretary General of Christian Mission Fellowship Uganda. And I thank God that I have been able to be told to report what we are doing in Uganda as a ministry. So far, I lead 33 churches in Uganda, and that is from one central region and part of eastern Uganda, but big part of eastern Uganda is waiting for us. We are yet to go to other places, of course, as it is the heartbeat of Christian Mission International. Secondly, we have been involved in evangelism, and we do evangelism every Saturday from 8 up to midday. And we thank God for what He's doing. Many people are getting saved, and people are joining the church, and we are expanding every day. Praise the Lord, my brethren. I'm very, very much happy for God granting me a chance to be in Southern Sudan. And I am happy to meet my brother, Pastor Joshua, here in Southern Sudan. And I wanted him to speak a little bit about the ministry here in Southern Sudan, how it works, and what are the challenges he's facing here in Southern Sudan about the ministry. How are you, my brother Joshua? I'm okay. How is the ministry here in Southern Sudan? The ministry is good by the grace of God. Amen. Are there still some unreached people here in Toposa, in Toposa and in Toposa? Yeah, most of them are actually unreached. Yeah, because when you look at the Toposa group, they are not the pioneers. So these people are not governing the church by their own people group. So they're depending on other tribes, most especially the missionaries from Kenya, Uganda, and other tribes to lead them. So that's why God is using the other missionaries to come and raise the locals who can run up the church by themselves. You know what? How are you traveling or reaching the interior places to reach the unreached tribes? Yeah, well, as long as you have a calling for the lost people group, if you don't have all means of transport, you can walk on foot. Wow. Because now the question is, for how long are you trusting God for motorcycles or vehicles in order to reach the people group? So you can use, maybe you can walk for some good distance, and then if God provides any vehicle or any motorcycle, you can use that for traveling to the field. I greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. I want to thank God for this wonderful opportunity to bring to you our report from here in Africa. This year is the second year since we begin our church, our new church called Making Disciple Christian Center. God has done so many great wonders and miracles. And also today, you will be listening to some of the people that God has changed their life through the ministry of Making Disciple Christian Center. And I won't take much of our time. I have a young man here with us this morning. He will bring to us the testimony of how God changed his life. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Lazaro Daudi Hama. Nimetokea Mwanza kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Nikafikia sokoni, nikawa pale nikihangaika kula, sehemu ya kulala na kukosa tumaini zaidi ya miaka 2. Siku moja nikakutana na timu ya watendakazi ya MDCC, wakanishirikisha habari njema ya Yesu Kristo, nami nikaamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maisha yangu ikabadilika mno. Nikaamua kubatizwa. Mara baada ya kubatizwa, moyoni mwangu kukawa na shauku kubwa ya kumtumikia Mungu. Nikaamua kwenda kwa mchungaji kumwomba nafasi ya kujiunga na watendakazi wa kanisa, akanikubalia, na mwaka huu nimepata fursa ya kwenda katika chuo cha Biblia. Sante sana kwa maombi yako, sante sana kwa sapoti yako. Bila maombi na sapoti yako, sijui ningekuwa wapi. Mungu awabariki sana. Greetings to you all in the name of our Lord Jesus Christ from World Harvest Institute, Africa. My name is Pastor Laione Cebemaiwai, and we are here at our Bible school, Mkuranga, Tanzania, Africa. Every year, we usually do projects apart from learning theology. Apart from the projects that we are going on right now this year, we are working towards establishing a milking cow project as a mean of supporting the Bible school. This way, students are trained so it can help them in their mission field. Lastly, students and staffs are working together in planting some more churches in the Muslim-dominated region. So far, we have planted three churches as part of their practical. Let me focus on the second church which we have opened mid last year, CMFI Elim Harvest Center, Mkuranga, has been a source of blessing to our communities, whereby souls are saved and are baptized for the glory of God. The third church in which we have planted at the end of last year is CMFI Kiparanganda, in which we have faced a lot of challenges, but through your prayers and support, we were able to establish a temporary church on a compound of our Christian brother. Let me take this opportunity to say thank you so much for what you are doing around the globe. We really appreciate your support, your love. And also, I'm very happy serving under my president. May God bless you. Thank you and have a good Mission Sunday. Africa for Jesus. E tu vakarau o Aferika kei na vuqa na kena vosa, yavusa kei na veivanua vakasakiti me ciqoma na itukutuku ni nuinui kei na veivakabulai nei Jisu. Ena nona vosa ena Maciu 24:14, ia ena vunautaki mada e vuravura taucoko na itukutuku vinaka oqo kei na matanitu, me ivakadinadina ki na veivanua kece ga, sa na qai yaco e muri na ivakataotioti. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina tiko ga ena kena vakatetei na loloma ni Kalou ka tiki ni veisau ena nodra bula mai Aferika. O Aferika e nei Jisu. Nobody else can take your place. Nobody. Nobody else. Nobody else. No, nobody else can take your place. Yahweh. You are the Alpha and Omega, the beginning and the end. worship you. You are the greatest. You are the best. Vinaka, da vakavinavinakataka tiko ga na nodra bula na itabagone, nodra vakaitavi tiko vei keda ena siga levu nikua. Vuki mada ga vei koya dabe toka e yasamu, tukuna vua cola vina. Kila sa da donui mai qoka na gauna marautaki, taleitaki ni da dau mai qarava na Kalou, sa i koya na gauna ni soli. Dodonu me marau tiko na yalomu. Noda lesoni ni soli ena siga levu nikua, tiko ga mai na Veiyalayalati Makawa, ena Tiko Voli mai na Lekutu, na kena wase e 24, ena tikina e 7. E vaqoka na kena rorogo. Ena nodra na veisaqa sa drodro mai kina na wai, ia ena nodra na sila tei e loma ni wai e vuqa. Ena levu na nodra tui, ka lailai koya e kaki, ia ena vueti cake na nodra matanitu. Vinaka na wase ni vola oqo, ke ni na lai vakawilika, e wasei tu kina na nona vosa ni veivakalougatataki e dua na parofita, kai matanitu tani, ko Pelami na yacana. E vosa vakalougatataki ira tiko na matanitu o Isireli ena nodra se tiko voli ena lekutu. Ka vosa, ka vakalougatataki ira tiko, ka vakaraitaka tiko vei ira na veika me ra na namaka ena vanua yalataki se na vanua ko Kenani. Ena tikina e 7 e wasei tiko kina e dua na mataqali teitei kau na vinakata meu na kauti keda kina nikua, sa i koya na teiteivaki ena wai. Au na vinakata meu na kauti keda vakalekaleka ena nodra bula na dauteitei. O ira na dauteitei era kilai tani ni ra dau vakadidike. Era vakadikeva na mataqali draki vakacava, se na gauna vakacava, se na veimataqali tei cava me ra teivaka. Qoka e tiki tu ni nodra bula, ka usutu se inaki tudei ni nodra vakadidike, baleta na tatamusuki. Era dau vinakata me ra tatamusuki ena kena gauna, era dau vinakata tale ga me ra tatamusuki ena gauna totolo sara. Qoka e inaki tu ni nodra bula, se tiki tu ni nodra bula na dauteitei, baleta ena veidraki e dau lako curumi. Me vaka eda kila, ena vanua vaka-Esia e dua na mataqali draki era dau vakacakataki ira sara o ira na teitei, sa i koya na monsoon rain. E dua na mataqali uca. O ira na dauteitei ena tiki ni vanua oqo era dau cakacakataki ira sara me ra dau cakacakataka na nodra itei, me qai gauna yaco mai kina na uca qoka, sa toka na veika me baleti ira. Na vanua beka e lutu kina na wai cavata, era cakacakataki ira o ira na dauteitei ena vanua qoka, me ra teivaka na veika ni se bera ni qai yaco mai na draki qoka, sa ra teivaka, sa ra tamusuka rawa mai na nodra tatamusuki, ka qai yaco mai na gauna qoka, sa ra toka me kauti ira yani ena gauna balavu qoka. Qoka kemuni na wekaqu, na monsoon rain, se na gauna ni cavata, sega ni va na uca ko e tau tiko la qo vei keda, ko e vica la na siga. Qoka e vakavula. Ia e va tu ya na veidraki ka sega ni rawa ni ra dua na ka era na cakava kina. Se na yacana beka vavalagi, it's out of their hands. So the only thing that they could do was me ra cakacakataka na nodra teitei. Io, e va tu ya na nodra bula na dauteitei. Au na vinakata meu kauti keda ena vuku ni tikina eda tiko kina nikua, sa i koya na teiteivaki ena wai. Au kila rairai niu se qai rogoca beka vakadua, baleta levu na gauna tukuni tu ga na teitei ena qele. Nikua, kemuni na isoqosoqo lotu, eda mai rogoca kina na vuku ni teiteivaki ena wai. E dua na ka e kilai tani kina na teiteivaki ena wai, matai, o koya na kena, na sore ni kau e dau totolo na kena kadre. Kena ikarua, e dau maroroi na veika e teivaki ena wai mai na dauvakacaca se na pest beka na yacana vakavalagi. Kena ikatolu, e dau levu na veika e tamusuki kina. Kena ikava, koya e sega ni levu wale ga, e dau bulabula vinaka. Ia ni va tu oqori na veika se na veika e duatani kina na teitei ena wai, au na vinakata meu na kauti keda mai me vakaveiwekanitaka ena Siga Tabu nikua. Da sa rogoca tiko na kena itukutuku, nikua e Siga Tabu tiko ni kaulotu. Eda tiko ena vanua oqo kai Viti ka da taurega tiko yani ena veiyasai vuravura se na yasa ni vuravura vakaAferika. O tiko ena dua na vanua oqo, oqo e dua na vanua e somidi lailai sara. Ia eda qai digitaka me rabailevu yani, rogoca kemuni na wekaqu, eda taurega tiko e dua na vanua e bilioni. O Viti se sega tiko mada ga ni milioni. Ia na rabailevu ni yaloda e qai da taurega yani na vanua e levu. Vinaka vakalevu. Ke o ni na taroga se cava na vuna e vakaveiwekanitaki kina na teitei ena wai kei na World Mission nikua, qoka na vuna. Qoka e dua na vanua ni teitei e lumuta na Kalou. Na buturara ni teitei qoka, kemuni na wekaqu, na kena ilumu e duatani. E vavaku na ilumu ni teitei oqo. Qo e dua na vanua, ke o ni na taroga, o kila vakacava ni vavaku na ilumu ni vanua oqo? Baleta qoka, eda tara sara tu ga na uto ni Kalou. We are touching the very heartbeat of God, and that is the Great Commission. Ya na vuna e vavaku kina na vanua oqo. Kena ibalebale, ni o tiko ni siga nikua, o taura tiko mai na nomu itei, namaka tiko na ka levu ena cakava vei iko na Kalou. Namaka na ka levu ena cakava vei iko na Kalou. Rogoca, duatani na teitei ena wai. Baleta na cava? Ena duatani na ka ena vakasauri na nomu tatamusuki. E duatani. Emeni. Kena ikarua, na ilumu vakalomalagi o koya na makaroroya na nomu tatamusuki. Baleta, because of the anointing of God that is in, baleta e tiko wavokita na nomu tatamusuki, koya na maroroya. Ena maroroya o koya na nomu tatamusuki. Kena ikatolu, e sega ni o na tatamusuki wale ga, o na tatamusuki vakatotolo, o na tatamusuki ena kena gauna, ena levu na nomu tatamusuki, ena vuabale. Baleta na cava? Ni teivaki tiko ena wai. E sega ni ena vuabale wale ga, e bulabula. Emeni, e bulabula. Qai kena iotioti, o na tatamusuki ena bula oqo, vakauasivi ena bula sa bera mai. Taura cake sara tiko na nomu soli ena mataka edaidai, nomu sore ni kau. Kila na noda lesoni nikua, e vaqo na kena rorogo, na tikina sara e ra na kena iotioti. Ena levu na nodra tui ka lailai ko Ekaki, ia ena vueti cake na nodra matanitu. O Ekaki kilai na tui Amalekaita ena gauna ya. Qai yalataka na parofita oqo, vakasamataka oqo na parofita kai matanitu tani. Qai yalataka vei ira na kai Isireli ni o ira era na rabailevu cake mai vei na tui o Ekaki. Emeni. Na ka cava e tu qori vei iko, na Ekaki cava e tiko qori vei iko, teivaka nikua na kena itei me rabailevu na ka o na cakava, ena vueti cake na nodra matanitu. Taura sara tiko na nomu soli ena mataka edaidai. Raica sara tiko na veibasikete e lako yani qori ena nomu idabedabe. Raica tiko ni qori e dua na basikete wai. Taura sara na nomu sore ni sila, lumuta sara i loma, namaka na vakasauri ni ka na cakava na Kalou, na vuabale, na nona maroroi iko, na bulabula vinaka, na veicava kece ga o vinakata. Teivaka, qo e dua na buturara au tukuna vei kemuni ra wekaqu, na buturara vinaka ni teiteivaki, ni o mai teiteivaki. Taura sara tiko na noda soli ena mataka edaidai, da masu sara vua na Turaga nikua. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa. O ni vakalutuma ki na uto ni yalo i keimami na bula ni teiteivaki. Turaga, vinaka vakalevu ni keimami tea tu na neimami soli nikua. Me tere ga yani na turaga, na marama oya, na cauravou oya, na goneyalewa oya, na gone oya na vanua vakaAferika. Me rawa ni lai rogoca kina, Turaga, na itukutuku vinaka. Me rawa ni bula, Turaga. Me rawa kina na bula ka bula vakalevu sara. Vinaka vakalevu, Turaga, ni na lumuta, Turaga, na neimami tei, neimami sore ni sila ena mataka edaidai. Keimami teivaka tiko na veivokete wai oqori. Keimami vakavinavinakataka, Turaga, na vakasauri ni ka o ni na cakava, na ka levu, na rabailevu, na bulabula vinaka. Keimami ciqoma tiko na siga levu nikua. Keimami masu tiko ena vakavinavinaka. Sega na yaca tani, yaca ga ni Luvemuni o Jisu, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Amen. Kua sara ni pasitaki iko na basikete wai, lako tiko yani qori. Lumuta sara i loma nomu sere ni kau ena mataka vinaka nikua. Amen. Ke ko sa oca ka lomabikai, Amen. Da vakasausau tale mada vei ira na noda marama ena mataka vinaka nikua. Vakabauta ni da na vakarorogo na domo ni tukituki oya ena mataka vinaka nikua. Na noda iulutaga ena mataka vinaka nikua, na ivakaro vakalou. Ni yaco dua na ivakaro, sa gauna meda na vakavakarau, e? Sa gauna meda na toso ni sa yaco mai e dua na ivakaro. Na ivola i Iperiu mai na wase 1 ki na wase 13, e vakamasuti keda tiko kina meda vakarorogo ena ivakaro ni Kalou. Na mataka vinaka nikua au na wasea vei keda e rua na italanoa vakatautauvata. Na rua na waqa. Na mataka vinaka nikua, na imatai ni waqa e tara e dua na turaga e sega ni rogo. E turaga yalododonu ka turaga yalomalumalumu. Na yacana o Noa, eda kunea mai ena Vakatekivu wase 6 ka yaco sara yani ki na wase 10. E taura ni 120 na yabaki na nona tara voli o Noa na waqa oqo. Era kena kaimua, eratou lewe walu na kaimua, ka ra pasidiataka na waqa oqo na veimataqali manumanu lele'a rua kece sara ena mataka vinaka nikua. Au nuitaka ni da na rogoca tiko na ivakaro ni Kalou, na veika ena vosa kina vei keda na mataka nikua ena bula nei Noa. E sega na veivuke vakailavo e a soli me tara kina o Noa na waqa oqo. E tara o koya ena dela ni nona vakabauta kei na nona vakarorogo kei na nona talairawarawa na ivakasala e solia vua na Kalou. Na neimami masu na marama, na neimami sa nuitaka na mataka vinaka nikua, e vakaduria tiko na Kalou e so na Noa ena loma ni vale oqo. E so na tamata e talairawarawa, e so na tamata era na muria na ivakasala ena ivakataotioti tale ga ni gauna oqo. Na Iperiu wase 11 tikina e 7, e tukuna vaqo na vosa ni Kalou: Ni sa vakabauta, sa rere kina ko Noa, ni sa vakasalataki oti na Kalou ena vuku ni veika sa bera ni rairai mai, a sa taya e dua na waqa ko koya, ka vakabulai ira kina na lewe ni vale, a sa vakalewai ira kina na kai vuravura, ka yaco me ra itaukei ni veivakadonui ena vakabauta. Da raica i ke e maroroi o Noa ena liga ni Kalou. Ena loma ni nona cudruva na waluvu, na vuravura, na Kalou, e a tiko na loloma ni Kalou vei Noa. Eda na taroga baleta na cava e sega tale ni dua e a digitaka na Kalou me a tara na waqa oya, baleta ni o Noa o koya e tamata yalodina ka yalododonu. Na ikarua ni waqa oya na waqa na Titanic ena mataka vinaka nikua. Na waqa oqo era tara e lewe 3000, e tara ga ena loma ni tolu na yabaki. Na duidui koya e tara na loma ni 120 na yabaki, e lako vata tiko na nona kacikaci tiko o Noa, me nona vakarota tiko na Kalou na tamata o Noa. Ia oqo ena loma ga ni tolu na yabaki. Sivia ni 2200 na kena pasidia. Na waqa mada ga ni veivueti e rawa ni vodo kina e 1300. Io, na gauna a mai voca kina na waqa oqo se me a mai coqa na waqa cevata, a vakabulai ga e 705 ena mataka vinaka nikua. Na lesoni eda vulica rawa ena waqa oqo, e tara o koya na dela ni rogo kei na dela ni dokadoka. E sega ni waqa ni bula, e ikelekele ni rusa ena mataka vinaka ni siga nikua. E a ciqomi e ono na ivakaro mai vei kavetani. A sega ni vakarorogo o kavetani. Baleta na cava? Ni tiko na dokadoka. Mataka vinaka nikua da kauta laivi na dokadoka soqosoqo lotu. Da rawa ni rogoca rawa kina na domo ni Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Ena sega rawa ni vakayagataka e dua na tamata na Kalou ni tiko na dokadoka. E dodonu meda lako mai e dua na gauna noda vakamalumalumutaki keda, me rawa ni vakayagataki keda na Kalou meda kauta na nona itukutuku ena Siga Tabu vinaka ni kaulotu nikua. Iko vata kei au, vakarautaki kedaru tiko na Kalou. Daru dabe tiko na loma ni valenilotu oqo. E rawa tale ga ni daru dewadewa ni bula vei ira na tamata ena mataka vinaka nikua. Da rogoca yani, ciqomi e ono na ivakaro, sega ni vakarorogo o koya. Sokataka tiko ga vakatotolo o koya na waqa. Baleta beka ni waqa levu, e waqa vinaka, ia cava? A qai coqa o koya na wai cevata, a sa qai kere veivuke. Vuqa na gauna sa da lai tao. Vuqa na gauna sa da lai sotava na leqa, Sa da qai dau gadreva na veivuke. Da sega ni kila da vakatotolo tiko i vei. Ena veigauna kece, so na gauna eda sega ni lako ni sega ni da rogoca na domo ni Yalo Tabu me liutaki keda tiko ena mataka vinaka nikua. Ena gauna a coqa kina o koya na waqa, na waicevata, e a tolu na waqa e soko wavoliti koya toka. A ratou a rogoca na kere veivuke, io e duidui na nodratou saga me sala cava me ratou na veivuke kina. Na tolu na waqa da mai kunea tale na duidui e tiko. Levu na duidui e dau laurai vei keda ena veigauna eda dau gadrevi yani kina, se dau gadrevi meda qarava na itavi. E na duidui. Na gauna nikua sa sega ni dodonu me tiko vei keda na duidui, meda dau qarava na noda itavi ena yalodina ena mataka vinaka nikua. Na matai ni waqa oya na Samisoni. O koya e soko volekata toka o koya na Titanic ena mataka vinaka nikua. Koya a sega rawa ni veivuke. Baleta na cava? E a vakayacori tiko na ivalavala ca, ratou a leqataka o ratou, de lakolako o ratou na qai tobo. Mataka vinaka nikua, dabe tiko na loma ni valenilotu oqo. Au via bolea na nomu bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Se cava na butobuto ni bula o bula tiko kina ena mataka vinaka nikua. Vuqa na gauna e vakataotaka na noda bula, na noda toso voleka vua na Kalou ena mataka vinaka nikua. Na Kalou e via vakayagataki iko kei au ena mataka vinaka nikua, me daru vurevure ni bula ena mataka vinaka nikua. O vakarorogo tiko beka mai ena mataka vinaka nikua. O logi iko toka na butobuto kei vuravura. Na veiwaigaga beka ni veivakamatenitaki, dauyalewa se dautagane. Na ivalavala ni bula cava ga iko bula kina ena mataka vinaka nikua. Keimami lako mai na marama, keimami mai vakaro ena siga vinaka nikua. Kalou sa voleka mo sa veisau, veivutuni ka lesu mai vua ena mataka vinaka nikua. Na ikarua ni waqa na California. E sogo toka mai o koya ena 18 na maile mai na Titanic ena mataka vinaka nikua. E a solia o koya e dua na ivakaro, sa solia vei kavetani ni waqa. A sega ni vakarorogo o koya. Na nona soli vakasala o koya, a sega ni qai lako o koya me lai veivuke vua na waqa oqo. E vuqa na gauna sa toka beka dua na itutu vinaka. Sa tawa beka na taga, sa toso vinaka na bisinisi, mataka vinaka nikua. So na gauna sa sega ni da na rogoca, sa kaci beka mai o zone leader, se o talatala, se o ira beka na veiliutaki. Keda sa niutaka ga na noda kaukauwa vakatamata ena mataka vinaka nikua. Kerei keda na soqosoqo lotu ena mataka vinaka nikua, ni da na dau dolavi keda na veigauna kece, veitalia sara na bula cecere sa da lai bula kina. Eda na tiko vei keda na yalo meda na vakavulici tiko ena veigauna kece. Na ikatolu ni waqa oya na Carpathia, e sogo toka mai o koya e rauta ni 48 na maile mai na Titanic. Sa rogoca o koya na kere veivuke ni Titanic, a mani gole yani. Na waqa oqo e a qai vueta bula e 700 na pasidia ena mataka vinaka ni siga nikua. O iko kei au, vakayagataki kedaru na Kalou me daru lako na vuravura yali tu oqo. Vei ira mada ga na nomu neiba, vei ira na wekamu. Lako lai tukuna kina itukutuku vinaka ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa dua na ka na bibi ni noda dau vakarorogo ena domo ni Yalo Tabu. Na Yalo Tabu da kila vinaka e qasenivuli naba dua. E solia o koya na vuku, na yalomatua, na veika e donu meda dau vakayacora ena veigauna ni leqa. Soqosoqo lotu ena mataka vinaka nikua. Dua na ka sa veivakaleqai vakalevu, na yalo ni dokadoka kei na viavia levu. E solia vei keda na ivola ni Iperiu na ivakaro ka dodonu mada meda rogoca. Na imatai ni noda vakasama ena mataka vinaka ni siga nikua, e lima na ivakaro e kunei ena ivola ni Iperiu. Na imatai, oya na vakadomobula ni kena vakawaletaki na ivakaro se na noda sa lako tani mai ena vosa ni Kalou. Na kena inaki me vakauqeti keda meda maroroya, tugana ka talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Ni toso na veivakasala oqo me yacova sara tiko yani. Kena sa kuitaki laivi mai na vosa ni Kalou, ka na kena sa bai na vosa. Oya e tiko ena Iperiu 12:14. E sega tale ni weletaki keda na Kalou me vakaraici keda meda talaidredre vei koya. Koya na Kalou dau yalololoma ena mataka vinaka ni siga nikua. Ena dau vosa tiko vei keda na Luvena ena so na gauna. Sa na toso cake meda rawarawa ni da, meda sotava eso na lesoni mosimosi meda vulica kina na lomana ka lesu vua. Vuqa na gauna sa da sotava sara ga eso na lesoni mosimosi sa qai lesu tu ni sala. Se vinaka tu na bula, se rawa ni da wasea na vosa ni Kalou, se rawa ni da lai veivuke ena dua na vanua. Vuqa na gauna sa da waraka me sa veve na gusumu, me sa sega ni vakatitoko, se sa gera mo qai via lako. Mo lai, ni se solia tiko na Kalou na icegu ni bula soqosoqo lotu ena mataka vinaka nikua. Vakayagataka vakavinaka oya mo lako kina, tukuna na itukutuku vinaka. Na ivakaoro oqo e volai tiko vei keda na tamata vakabauta. Tukuna vei tiko e dabe tiko qori e yasamu, qo na nodaru, kedaru na vakabauta, tamata vakabauta. Na rerevaki ni noda dau vakawaletaka na noda vakabulai ena mataka vinaka ni siga nikua. E sega ni volai tiko oqo vei ira era bula tu ena ivalavala ca mera veisau. E volai tiko vei kedaru ena mataka vinaka nikua. Mera da vakauqeti kina na tamata vakabauta, meda yadrava na noda vakabulai. Oqo vei keda kece sara ena mataka vinaka nikua, wili kina o iko kei au ena mataka vinaka ni siga nikua. Ka vaqo na nona vosa ena Iperiu 2:1. O koya oqo e dodonu meda vakananuma levu sara kina. Na ka eda rogoca, de dua na siga ena yali vei keda. Tukuna toka na iotioti ni cegu i ra, de dua na siga ena yali vei keda. Ya na vosa ni Kalou. Ni se tiko na nomu iVola Tabu, ni se tiko na vanua dodonu mo lakova mo mai sokalou kina. Qarauna, de dua na siga ena yali vei keda, o sega tu ni o tukana tu na vosa ni Kalou. Ka tale vaqo na Iperiu wase 6 tikina e 19, na vosa ni Kalou ka vaqo. O koya sa tu vei keda na ikelekele ni yaloda, ni sa dina ka kaukauwa, ia ka curu sara ki na loma ni lati. E vuqa vei keda e dau sotava tiko, e vu tiko ga mai na leqa eda dau sotava tiko, e vu tiko ga mai na noda dau vakawaletaka na ivakaro ni vosa ni Kalou. Soqosoqo lotu sa rauta na vakawelewele me sa da yadra ena mataka vinaka nikua. O curu mai, o curu yani me rogoca na vosa ni Kalou. Vakarauwai o mai masu, o lakova na cell vata kei na zone. Levu na gauna eda vakaweleweletaka tu ga na vosa ni Kalou. Ia na noda vakaweleweletaka na vosa ni Kalou, e so vei keda sa dredre me cega na nona iVola Tabu, me bau wili Vola Tabu ena mataka vinaka nikua. So vei keda dabe tiko na mataka nikua, sega ni macala iko wili Vola Tabu mai se sega. Ena mataka vinaka nikua, na veika kece e vakayacori tu me baleti keda, na lako mai na tamata ni Kalou, ra mai vakadewa tiko na vosa ni Kalou ena veisiga tabu. Kedatou volavola ga, tou lesu i vale, vaka me sa iukuuku tu na nomu ivola vata na iVola Tabu ena mataka vinaka nikua. Au nuitaka tekivu na macawa oqo, tekivu nikua, keimami lako tale mai na marama, ivakaroti kemuni, tekivu mo ni wilika na nomu iVola Tabu. Eda dau vakaweleweletaka na masu. So na gauna sa yaco na tauvimate, qai da tukuna me lai kai qiriti o talatala. O besebese sara tiko ga na masu, o tu ga masulaki iko ena mataka vinaka nikua. E? Sa sosa ga ratou mai na koro na qiriti na wai vakaviti. Sega, o masu ga, na Kalou e toka ga qori ena sotava na nomu leqa ena mataka vinaka nikua. Eda vakaweleweletaka na vasoqoni vata. Kaya tiko na Iperiu 10:25, e matata sara tu ga meda kua ni dau biuta na vakasoqoni vata. E so vei keda sa sega sara ga ni dau lai zone na cell. Na osooso sa tu vei ira ena mataka vinaka nikua. Iko rawa ni cakacaka tu mai nomu vale ni cakacaka na mataka, na yakavi, ni yaco ga mai na yakavi, dua nomu ulubale, au na sega ni lai zone nikua. Au na sega ni lai cell. Iko sega ni kila na vanua e tarai cake tiko mai kina, veivuke tiko kina na nomu bula vakayalo ena mataka vinaka nikua. Eda vakawaletaka e vuqa na veika me tarai cake kina na noda bula vakayalo, sa sega ya, da sa na kuitaki laivi mai na dina. E dau kacivi na sota ni soqosoqo ni turaga, na soqosoqo ni marama, na cell training. Sega, keda se vakawaletaka ga ena mataka vinaka nikua. E sega ni dodonu meda veitoseyaki na ikelekele, ia o keda sa qai noda tiko na veiciriyaki. Tukuna vei koya toka e yasamu, vinaka veiciriyaki. Baleta ni sa sega ni tu ga ni na vosa ni Kalou, iko sa sega ni dei. Dua ga me tukuna vei iko dua na itukutuku, o toso. Dua ga me sureti iko i ke, o sa butoka vale i loma, o lako tale i tuba. Ena mataka vinaka nikua. Ena veiyalayalati makawa era dau kau mai me ra vakavulici ena so na ivalavala kaukauwa ko ira era sega ni dau muria na ivakaro. Ena Iperiu wase 2 tikina e 2, tukuna vaqo na vosa ni Kalou: Ia kevaka sa vakadinadinataki na vosa, era na tukuna ko ira na agilosi, ka sa saumi vakadua na ivalavala ca kei na talaidredre. Oya na daru ni kaya na transgression, talaidredre ki na ivunau, break the law. Sin of commission, disobedient sin of omission. Na ivalavala ca tale eso e sega ni oka kina na lawa. Dua tale na noqu italanoa lekaleka, vunau tiko dua na italatala, taro cake sara mai dua na marama. E duatani na nodra ivalavala ca na lotu, e ka duatani na nodra ivalavala ca na tawa lotu. Sauma ga yani vaqo na italai. E bi na noda na lotu. Sega ni kua ni mai vuni tiko i ke, baleta ni bi na nomu ivalavala. Mataka vinaka nikua. Ni na tarogi vakalevu mai vua ka soli vakalevu vua, ena tarogi vakalailai vua ka soli vakalailai vua. Na ka e vakavuna vakalevu na noda ciritaki mai, ciritaki laivi mai na vosa ni Kalou, na noda vakaweleweletaka na dina ni vosa ni Kalou. Sa bibi na vosa ni Kalou, ra veiwekani, ena mataka vinaka nikua. Dau dredre meda veivorati kei na kui, e rawarawa meda muria tu ga na kui ena mataka vinaka nikua. Vorata tiko na idre kei vuravura ena mataka vinaka nikua. Ka tudei ena dina nomu tugana ka muria na vosa ni Kalou. Mataka vinaka nikua, soqosoqo lotu, e a voli na noda vakabulai vakayalo ena dua na ivoli levu sara, e a na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga nikua. E tiko vata na kena package. Oya ni na veiyalayalati levu eso meda taukena, kei na kena veivakalougatataki, kei na inuinui ka na solia vei keda na Kalou. Mataka vinaka nikua, niu mai tinia na imatai ni vosa ni Kalou ena mataka vinaka nikua, soqosoqo lotu, ra veiwekani, da maroroya na noda vakabulai. Emeni. Hallelujah. Praise the Lord. Mo maroroya na vosa ni Kalou. Emeni. Karua ni vakaro, warning, kemuni na lewe ni soqosoqo lotu. Vei iko kei au, vei kedaru na tiko na loma ni soqosoqo lotu. E tiko mai na ivola i Iperiu. Sa i koya na rerevaki ni vakatitiqa kei na tawa vakabauta na vosa ni Kalou ena vuku ni yalo kaukauwa. Da lako mada ena noda lesoni ena mataka nikua, Iperiu wase 3, tikina e 7 ki na 15. Au kerea meda na wilika vata na noda lesoni na mataka nikua, soqosoqo lotu. Baleta oqo e vosa tiko vei keda na Yalo Tabu, Turaga na Yalo Tabu. Vosa tiko vei iko, vosa tiko vei au. Daru wilika vata mada na lesoni mataka nikua, rua, tolu. Me vaka sa tukuna na Yalo Tabu ena siga oqo, kevaka o sa rogoca na domona, kua ni vakaukauwataka na yalomudou, me vakataki ira na dau ena gauna ni veivakatovolei ena vanua liwa. Na vanua era sa vakatovolea kina na Kalou o ira na tamamuni, ka ra sa vakadinadinataka na cakacaka ni Kalou ena 40 na yabaki. O koya oqo au a cudruvi ira kina na itabatamata oya, ka tukuna kina, o ira oqo sa dau lako sese na yalodra, ka ra sa sega ni kila na noqu sala. Au sa bubului kina ena noqu cudru, era sa sega ni curu ki na noqu ivakavakacegu. Mo ni qarauni kemuni vinaka, de dua vei kemuni sa tiko vua na yalo ca, na sega na vakabauta, me lako tani mai ki na vanua na Kalou bula. Mo ni dui veivakatakilai kemuni vakataki kemuni ena veisiga. Me vaka ena siga oqo, de dua vei kemuni sa vakaukauwataka na yalona e vakasini valavala ca, ni keimami sa itaukei vata kei Karisito, kevaka keimami sa taura matua na ivakatekivu ni bula vakadeitaki me yacova na ivakataotioti. Ni sa tukuni ena siga oqo, kevaka o ni sa via rogoca na domona, mo ni kakua ni vakaukauwataka na yalomuni me vakataki ira na dau vuki tani. Emeni. Aleluya. Na Yalo Tabu ni Kalou e solia tiko na ivakaro oqo. Oqori vei iko kei au, vei kedaru na isoqosoqo lotu nikua. Emeni. Tikina e 7 kei na 8, tukuna vaqo na vosa ni Kalou. O koya oqo me vaka sa vosa na Yalo Tabu. Ena siga oqo, kevaka dou sa via rogoca na domona, kakua ni vakaukauwataka na yalomudou, me vaka era na veivakacudrui, me vaka na siga ni dauvere ena lukutu. Oqo me baleta na tiki ni vosa oqo, tiki ni Vola Tabu oqo, e lesu tale tiko me baleta na nodra itukutuku, baleti ira na Isireli. Nodra biubiu mai Ijipita, mera lako ki na vanua e yalataki vei ira na Kalou, na vanua e yalataki. Kevaka meda raica vakayalo na italanoa oqo, na nodra biubiu mai na Ijipita, Ijipita, koya na vanua ni veivakabobulataki. Kaya mada na vanua daru a tu mai kina, na gauna se bera ni sotava kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, na vanua ni veivakararawataki, na vanua sotava kina na dredre. Praise the Lord. Se na vanua o se bula tu kina vakavuravura. Kila tiko oqori o iko vata kei au. Me vaka na dina ni nona veisereki na Isireli mai Ijipita ena dra ni Lami kei na kaukauwa ni Kalou, sa sereki vaka kina o iko kei au na nodaru ivalavala ca ena vuku ni nodaru vakabauti Jisu. O ira na Isireli, na gauna sa ra a sereki mai kina na dra ni Lami, sa kauti ira tani mai na Kalou na vanua o Ijipita. Vaka kina o iko kei au, dua tani na draki ni bula na gauna sa ra biubiu mai kina Ijipita, dua tani na draki ni bula era sa lakova mai na Ijipita. Vaka kina o kedaru, na gauna daru sa solia kina ni daru bula, sa dua tani na kedaru irairai, veisau na kedaru irairai, na ni daru ivosavosa. Emeni? Haleluya. Sa sereki vaka kina o iko kei au me daru, ena ni daru ivalavala ca ena vuku ni nodaru vakabauti Jisu Karisito. Tiko ena Kolosa 1:13-14. O koya sa vakabulai keda mai na lewa ni butobuto, a sa kauti keda ki na matanitu nei koya na nona Gone ni toko. Tikina 14. Ko koya eda sa rawata kina na bula ena vuku ni nona dra, ni sa bokoci na noda ivalavala ca. Meda kila vinaka na soqosoqo lotu, na gauna eda toki tani mai kina Ijipita se na vanua eda lako tani mai na vanua ni butobuto, eda sa tamata vou, eda tamata sereki. Io, e tiko tale ga na ivalavala ni bula meda na rokataka. Vaka na nodra biubiu mai ni Ijipita, e yalataka na Kalou vei ira na Isireli dua na vanua e yalataki, sa i koya o Kenani. Kena ibalebale o iko kei au, e tiko tale ga na vanua e yalataki vei kedaru. Na gauna daru toki tani mai kina na vanua butobuto daru tu kina, e tiko na yalayala ni Kalou na vanua daru na lai yacova. Emeni. Jisu Karisito na Lami ni Kalou, na nona mate kei na nona tucake tale, ka sa vakavuna na nodaru sereki mai na ivalavala ca. Emeni. Nodra sereki na Isireli mai Ijipita, oya mai na bula sereki ki na bula vesuki ki na bula sereki, a yalataka na Kalou ni ra na taukena na vanua yalataki ko Kenani. Na ilakolako oqo, o iko kei au, daru vakanamata tale tiko ga kina na vanua yalataki. Tukuna vei koya tiko e yasamu, mo kakua ni calata na vanua yalataki. E rawa ga oqo mai na nomu vakabauta na vosa ni Kalou, ka cakava tiko na lomana. Kemuni na turaga kei na marama, na nodra ilakolako na Isireli oqo, sega ni lakolako rawarawa vua na bula ni tamata ni veiliutaki, Mosese. Na nodra ilakolako oqo, era sa raici Kenani, era sa yacova yani na saukani vanua o Kenani. Kila na cava, na gauna sa ra yaco ira, sa raici Kenani, sa ra yacova na saukani vanua o Kenani, era sa qai vakaberai. Baleta na cava? Na baleta na bula ni vakatitiqataka na vosa ni yalayala ni Kalou vei ira. Baleta na Kalou e yalataka vei ira na gauna ra tokitaki mai kina Ijipita, ni ra na rawata, ni ra na curu ki na vanua vou sa i koya Kenani. Vakacava o iko kei au ena mataka nikua? Na gauna solia kina na nomu bula vua na Kalou, na Kalou sa yalataka tu ni iko kei au daru na rawata na bula tawamudu. Nodra ilakolako ni Ijipita kei Kenani, era sotava na dredre. Na gauna era sotava kina na dredre, era rai lesu tale tiko i Ijipita. Ia era sega ni kila ni Kalou e veikau tiko na gauna ya. Era rogoca na nodra ilakolako ya, na cakacaka mana e cakava na Kalou. Ira rogoca na domo ni Kalou ni vosa tiko, era raica e matadra na ka e cakava na Kalou, na cakacaka mana. Ia era se ra vosa kudrukudru ga, era se ra vakatitiqa ga, era se tukuna, a vinaka cake ga meda se tiko mai Ijipita. O iko kei au, me daru kakua ni vakataki ira na Ijipita. Na ilakolako oqo, turaga kei na marama, e sega na rai muri. Na rai tiko vua na mata na vanua e sa vakarautaka tiko vei iko na Kalou, iko kei au. Haleluya. Na lesoni oqo, o na qai rawa ni lako i vale, qai lai wilika, e tiko mai na Lekutu, wase 13 kei na wase 14. Nanumi iratou na yamata, na 12 na yamata. Na gauna sa ra yaco yani kina na sauka kei Kenani, na Kalou sa qai vosa vei Mosese. Digitaka mada e le 12, me ra lako mada, me ra lai raica mada se vakacava tu mada na vanua o Kenani. O ratou lako na le 12, Mosese kei ira na vo ni Isireli ra tiko mai na sauka ni vanua. Sa ra lako 40 na siga, sa ra qai lesu tale mai. Na gauna sa ra lesu mai kina, o ratou na le 10, vei iratou na le 12 na lako kei ira na tamata, era lako mai ra mai tukuna na macala ni nodra lako i Kenani. Eratou mai tukuna vei Mosese, keda na sega ni rawata. Ia e kaya Mosese, Josua kei Kelepi, keda na rawata ena veivuke ni Kalou. Turaga kei na marama, na ilakolako oqo, dina o na cabe ulunivanua, sirova na veiqakilo, mo kila vinaka tiko ni dua drau sala vata tiko. E vosa tiko vei keda na Turaga na Yalo Tabu. O ira na Isireli, na Kalou e liutaki ira tiko. Iko kei au na veisiga, kedaru tiko vata kei na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu ena vakasalataki iko, ena vakavulici iko. Na neimami tatau tiko na marama nikua, kakua ni raivuki, vakanamata tiko e liu. Ena rawa wale ga kevaka o yalovinaka tiko, me vinaka tiko na yalomu. Turaga kei na marama, na ivakataotioti ni gauna oqo, vosa tiko vei keda na Turaga na Yalo Tabu, na vakarau ni yalomu me vinaka tiko. Ena rawa na ka kece kevaka e vinaka tiko na vakarau ni yalomu. Praise the Lord. Emeni. Ena vuku ni nodra tawa vakabauta na Isireli, na ilakolako mai Ijipita, nodra bula ni vakatitiqa, na bula ni lecaika, e a cudru kina na Kalou. Ena tikina e 11 ena Iperiu 3, qai bubului na Kalou vei ira ena nona dela ni cudru, ni ra na sega sara ni curu ki na noqu ivakavakacegu. Tarogi iko mada vakataki iko. O yau beka au na rawata na bula tawamudu? Vakacava mada kevaka na siga nikua e yaco na kaci ni Kalou? Qarauna vinaka na vakarau ni yalomu. Me vinaka tiko na vakarau ni yalomu. E tukuna mada ga vei iko, na noqu ilakolako oqo vata kei na Kalou, au na yacova na vanua e yalataki me noqu. Me liutaki iko tiko na veisiga, Turaga na Yalo Tabu. Yadrava na nomu bula vakayalo. Ka bibi na vakarau ni yalomu me vinaka tiko, turaga kei na marama. Kevaka iko kila ni ca tiko nomu veibolewai vakaveiwekani, soqosoqo lotu, lako lai vakavinakataka nomu bula ni veiwekani. Baleta me vinaka tiko na yalomu ena veigauna kece. Haleluya. Neimami sota tiko na marama. A neimami vulagi dokai tiko na tamata ni Kalou. E vakananumi keimami tiko ga oya, me keimami maroroi tiko na yalo i keimami. Ni o koya na tamata dina, ka sa na tamata dina ko e tiko i loma. Ka sa biuta oti tu na Kalou na tawamudu ki na lomamu. Praise the Lord. Emeni. Kena ibalebale, o O koya tiko i tuba qo na waqawaqa. Ko na ka dina ko mo maroroya, na yalomu e tiko i loma. Praise the Lord. Haleluya. Na gauna au rogoca kina na itukutuku qo, au lokataka sara ga kei vu ni yaloqu. Baleta ni sa rui sau levu na yalomu kei na yaloqu. Haleluya. Emeni. Praise the Lord. Na gauna sa ra lesu mai kina o ira na, o ratou na le 12. Nona vosa ni yalayala na Kalou cudruvi ira, ni ra na sega ni lako ki na vanua yalataki. Mai na 40 na siga ya, era qai caca wiriwiri tu na loma ni lekutu ena 40 na yabaki. Kila na cava kemuni na turaga kei na marama? Kila o cei qai rawa curu ki na vanua yalataki? O ira sara ga na tabatamata vou. Ia o ira na tabatamata vou ko na gauna oqo, o ira na cauravou kei na goneyalewa, o ira na yalo vou. Qarauni iko vinaka, de ko dabe tiko ga qori, sa pasitaki iko o ira na cauravou na goneyalewa. Haleluya. Haleluya. Na cava sara mada na ibalebale ni vanua o Kenani vei keda na tamata lotu vaKarisito nikua? Na ka eda taukena vakayalo. Tiko ena Efeso 1:3, me vakarokorokotaki na Kalou na Tamai koya na noda Turaga ko Jisu Karisito. O koya sa vakalougatataki keda ena ka ni veivakalougatataki vakayalo kece ga ena veiyasana vakalomalagi ena vuku i Karisito. Sa na qai rawa meda kila na ibalebale dina ni nodra caca wiriwiri voli na Isireli ena loma ni lekutu. Na veika era sotava na tamata vakabauta ka ra sega ni taukena na veika yalataki ena vuku i Karisito Jisu. Era vakatitiqataka na vosa ni Kalou. Dina ni liutaki ira tiko na Kalou, era bula nuiqawaqawa tu ga ena dela ni nodra tawa vakabauta. Turaga kei na marama, na nodra ilakolako na Isireli, liutaki ira tiko o Mosese, era raica na veivakurabuitaki cakava na Kalou. Na gauna ya e vaka tale ga kina na gauna vakataotioti ni gauna eda bula tiko kina oqo. Praise the Lord. E yadrava vakalevu nomu bula vakayalo. Haleluya. Na vosa ni Kalou e mucu na seleiwai batirua. E lako i ni keri, e lako mai ke. Haleluya. Haleluya. E dina ni tiko vata kei ira na Kalou me vaka na nodra lako voli kei ira na Isireli, ia era sega ni marautaka na taucoko ni nona veivakalougatataki na Kalou. Era bibi mai Ijipita, ia era se bera tiko ga ni yaco i Kenani. Turaga kei na marama, na nodaru ilakolako me kakua ni vakataki ira Isireli era sega ni yacova na vanua yalataki, me daru yacova kedaru na vanua e yalataka vei kedaru na Kalou. Haleluya. Katolu ni vakaro e soli tiko vei kedaru na tamata ni Kalou, na lewe ni soqosoqo lotu ena siga nikua, na noda vakadidivarataki keda ki na vosa ni Kalou. E tiko mai na Iperiu wase 5, tikina e 11 ki na 14. Ira na tamata vakabauta oqo era tekivu na nodra ilakolako ni suka i muri ena nodra kuitaki tani mai na vosa ni Kalou. Ena Iperiu, tiko na Iperiu 2:1 kei na 4. Sa yaco kina mera didivara, oya ni ra sa sega ni rogoca rawa na vosa ni Kalou. Mera rogoca ka vakabauta mera talairawarawa kina. A sega ni tiko vei ira na ivakarau ni nodra rai na kai Cesalonaika. Matai ni Cesalonaika 2:13. Oqo na vuna keimami sa vakavinavinaka kina vua na Kalou ka sega ni mudu, ni ko ni a ciqoma na vosa ni Kalou, ko ni a rogoca mai vei keimami, ko ni a sega ni ciqoma me vaka na vosa ni tamata, ia me vaka ga na kena dina na vosa ni Kalou. Oqori sa cakacaka yaco tale ga vei kemudou na vakabauta. E dua na imatai ni vakatakilakila ni suka lesu vakayalo se yali mai na nomu lomana na Kalou, oya sa vucesa se luluqa na talei ni wilika na vosa ni Kalou. Haleluya. Sa mamaca ga mai na bula, sa na sega ni wilika na vosa ni Kalou. Sa levu na ka iko na vakaogai iko kina. E? Mo wilika na vosa ni Kalou, baleta na vosa ni Kalou o koya nomu cina ena veisiga. E? Haleluya. Karua ni ka. Sa yali na kamikamica ni nomu lakova na cell. Praise the Lord. Kila tiko qori iko kei au. E? Ni da tamata kama tiko na vosa ni Kalou, ni da kila ni da luve ni Kalou, ni sa voleka na siga ni zone se cell, eda sa na amanaki tiko me da lako ki na vanua ni cell se vanua ni zone. Se vanua cava iko lakova, mo biuta na nomu itikotiko se mo lako e dua na vanua, siga Vukelulu, iko kila vinaka, ena siga keimami dau soqoni vata kina na lewe ni CMFI. Vanua cava tu kina, o sa na vakatataro voli, e tiko beka i ke e dua na soqosoqo lotu ni CMF, mo lako mo lai attend-taka na cell se na zone. Haleluya. Sa na yaco tale ga mo sa na vucesa na rogo i vunau. Haleluya. Praise the Lord. Mo makutu tiko na rogoca na vosa ni Kalou, baleta ko qo ena vakavulici iko tiko ena veisiga. Haleluya. Ena vakaisulutaki iko. Ena solia tiko vei iko na vuku, na yalomatua. Ena tukuna tiko vei iko na ka mo na cakava ena veisiga. Haleluya. Kei na veika vakayalo kece ga sa na vucesa ga o iko na cakava. Haleluya. O na soli ulubale. Turaga kei na marama, na ivakaro e soli tiko qo ena ivola i Iperiu, baleti iko kei au. Sega ni baleti ira na tiko i tuba. Sa balavu na lakolako vata kei na Kalou. Sa na yaco meda lai vakatautaukeni keda. Haleluya. Sa ko ra muri mai ra pasitaki keda. Sa dua ga na ka o koya. Sega, baleta ko gona e kama tiko. E kana tiko na vosa ni Kalou, kua sara ni o dusi. Baleta iko sega ni cakava tiko na nomu cakacaka. Mo kania tiko me vaka ni ko sa matua, o sa lotu balavu mai, me matua tale ga nomu kana tiko na vosa ni Kalou. Baleta mo kakua ni dusi, mo valelewa, ni o ko qai lako ga mai na noa sa pasitaki iko i liu sara. Haleluya. E sega ni leqa o liuliu ni cell. E sega tale ga ni leqa o talatala. E leqa ga o koya na tamata vakabauta. Haleluya. Emeni. Emeni. Dua mada noda sau tale vua na Kalou. Haleluya. Emeni. O yau na noqu e rua. Rua na ivakaro. Vei keda, au kila ni da sa tamata vakabauta kece, da sa yaco mai valenilotu nikua. Ke o se bera tiko ni o vakabauta na Kalou, qo e kena siga me rawa ni tekivu kina na nomu bula ni vakabauta, mo mai solia na nomu bula vei Jisu Karisito. Emeni. Na macawa oqo, na gauna au vakarautaka tiko kina na noqu lesoni, au qai rogoca tiko na vosa ya. Haleluya. Au kaya vei talatala, e dua na ka e rogoca tiko na daligaqu, e vaka ga e dua na idini e tiko i loma qo. Brrrr. Physically, au rogoca tiko ya. Vakavica vata noqu rogoca. Emeni. Sa qai rogoca tale e dua na vosa vakatolu. Lesu, lesu, lesu. Soqosoqo lotu, au kila ni da na duavata vata kei ira na soqosoqo lotu mai Cesalonaika. Na sega ni raici keimami tiko mai na keimami marama tina, keimami wasea tiko yani qo na vosa ni Kalou. Na raica donu, qo na vosa mai vua na Kalou. Emeni. Kila na gauna vinaka ni oti qo na soli tiko na opportunity vei keda. Tara ni lako sobu mai. O iko qo kila na vanua sa yali mai kina. Qo na gauna me da sa vakaroti tiko na veivakaro eso. Emeni. E lako tiko na vola i Iperiu vei ira na Jiu. Na gauna era sa vakabauta kina na Kalou, era sa qai veilesuva tale tiko na walewale nodra qaravi Kalou e liu. Emeni. Cheketaki, qo na gauna vinaka me da cheketaki keda kina. O sa yali beka mai na vanua ni nomu masu. Au a every home mai, au kila vakavinaka. Na cava na masu? Na marama bukete era cabeta na veiulunivanua me ra lai masu. Qo na ulunivanua cere. O tautauri na vunikau o qai yaco i cake. Era keve na gone lalai, ya na kaukauwa ni karamacataki na masu. Sa i vei nikua? Qo na gauna da sa bula na vakatotioti ni gauna, sa donu me katakata vakalevu sara. Au kila ni da sa bula donu oqo na katolu ni waqa ni veivueti. Na waqa ni Yalo Tabu. Oti ga na cell training i ke ni oti na Siga Tabu ni Penitiko. Sa duri tiko i ke, sa kaya sara o Master Benaca. Ai, sa qai vakadua nikua me da via oso toka na leaders training. Ka ga vaqo o yau. Io, baleta ni a tarai kedatou na Yalo Tabu na Siga Tabu. Emeni. Haleluya. Au vakabauta na iotioti ni waqa sa veivueti tiko qo, ya na waqa ni Yalo Tabu. Au a susu mai na dua na koro, au rogoca ni wasei tiko ya na kuitaki, ciritaki. Au susu mai na dua na koro, dua na uciwai levu e drodro sara tu ga ena yasa ni koro. Qai dau ni sa tau vakalevu na uca sa dau dave na vanua, e vakadomobula ni sa lako mai na dave. Na imatai sara ga ni ka ciri mai o ira na kau ra sa mamaca makawa tu, ra ka mamada. Vosa vei kaya tiko e yasamu. Mo bula vakasinaiti na vosa ni Kalou. Baleta, there will be a lot of distraction in these last days. Na levu na ka ena yaco mai, o na rawa ni kuitaki vakarawarawa kevaka o lala tu na nomu bula. Emeni. Haleluya. Era sa qai dau ciri mai na kau mamaca. Qo era sa ciri mai, ia o ira na kau drokadroka ra vakawakana, sega sara ga ni ra yavalati vakarawarawa. Emeni. Sa ra qai dau lai kuitaki tu na loma ni waitui, era sega ni ciri me ra ciri sara. Sa qai dau kuitaki ira tu na waitui, era sa qai dau ciri wavoki. Oti ya era sa qai dau ciri lesu tu mai lai matasawa. Qo ira na marama kece ni na koro era sa na lako me ra lai vaqara buka. Sa qai tara tale na gauna me mai vakasigani kina na siga me rawa ni mamaca. Sa raica, double job. O sa mamaca, o sa ciri, o lai kuitaki, o qai kauta tale mai na bibi ni waitui. Ni gauna dodonu mo vakayagataki kina, sa qai tara tale tu e vica na vula mo vakamamacataki kina. Sa rauta na lako ena bula mamaca. Koya era sa mai kaya tiko na tina nikua na bula ni vakasinaiti na vosa ni Kalou. Haleluya. Okay, raica. O yau, e rua ga na noqu point. Ia rau bi toka vakalailai. E dua, kua ni o beca na vosa ni Kalou, na kena iotioti, kua ni o vorata na vosa ni Kalou. Kaya vei koya tiko e yasamu, kua ni dau vora. Ke o sega ni kila na vosa ya, qai lai tarogi nomu friend i tuba. Baleta o yau au dau cola tagane niu, au dau vora tale ga na gauna au se gone yalewa kina. Gauna qo sa dau veivakila tiko na duru qo, qo na ka ni dau vora ni cola tagane niu. Emeni. Haleluya. Kua ni o dau beca na vosa ni Kalou, ya na imatai ni noqu point. Iperiu wase 10, 26 ki na 27. Kaya vaqo na vosa ni Kalou, ia kevaka eda sa ivalavala ca, sa yaloda kina, raica e tu na ivalavala ca da dau nakita. Eratou sa mai wasea tiko o ira noqu itokani, bula ni vakaweleweletaka na vosa ni Kalou. Cava tale kena karua? Vakatitiqa. Cava tale kena katolu? Didivara. E so qo dau daliga dudu nakita. Emeni. Oti ga na neimami puli meke i ke, sa lai dabe sara i tautuba. Sa lako sara mai e dua na nau. Au raici koya vinaka ga ni keitou meke tiko from the beginning till on Saturday. A taro tale o koya, Radini, na soli qo, soli qo, e soli vei cei? Ai, au sega ni raici koya, koya collectaka tiko, kaya o koya. E sega. O, io, au raici iko na meke vakadua tu na gauna ya. Kua ni dau didivara, sa tukuni vua. Emeni. Sa rauta me va tiko na daligaqu na kau rogoca. Emeni. Qo na gauna meda dolava kina na daligada, meda dau taleitaka, meda rogoca na vosa ni Kalou. Vunau tiko i ke o brother Lio. Qai kaya tiko o koya, ni o sa sega ni rogoca tiko na domo ni Kalou, na levu tale na domo ena vosa tiko vei iko. Maybe an answered prayer. Maybe a promotion. Emeni. Au raica, au vakadinadinataka. Au dau vakatataro. Mai na dela ni sega, da ciciva na cell. Mai na dela ni sega, da soli ka na kena kaukauwa. Era kau mai na gone na vanua ni cell, na vanua ni zone. Mani tau na uca se cava. Ia ni sa yaco, sa rogo, sa lako sara na tuku ni yalo. Sa veitalevi na Kalou. Sa yaco na promotion. Sa tubu na isau. Sa oti tale ga ya. Sa yali tale ga o ratou. Emeni. Segai. Na gauna ni promotion qori, na gauna ni tubu ni isau, me sa qai kaukauwa, katakata na yalomu, nomu qarava na Kalou. Tavika tiko e yasamu. Emeni. Qori e dua ga na tikina lailai, na Kalou qo na Kalou levu. Vakatakila vei iko na nona cakacaka mana qo, e sega ni veisau, ena toso cake tale na ka o cakava. Io, ni o toso vata tiko vata kei koya. Qarauna dua na qai vaka na kau ra ciria. Emeni. Ni sega ni mamaca vinaka na kau soqo ya, e dau vawai kina na matada. Da saga meda waqaca, e sega ni rawa, e dredre. Emeni. Tarogi ka tiko e yasamu, na buka waqa ni Yalo Tabu tiko qori se na buka soqo? Okay. Qo mo na raica ke me na oti kina nomu beca na vosa ni Kalou. Joni na kena wase e 1 na tikina e 1 e kaya vaqo, na vosa ni Kalou sa i koya na Kalou vakataki koya. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa, a rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa. Io qai separeitaki rau vakacava? O kaya ni sa vakabauti Jisu? Emeni. Io sa yali mai na vanua dau vunautaki kina na vosa ni Kalou. Sa sega ni wili mai vale, o sa yali mai na nomu tikina vuni. Emeni. Io iko na sega ni vunitaka. Sa na laurai, sa na vakadinadinataki. Qai laurai qai sa yali. Io, io, baleta na promotion sa yaco. O ratou sa yali ke, o sa rai vaqo na chat page ni zone. Sa yali vakamalua, left the group, left the group. Ai, sa lako i vei? No courtesy. So vei keda na tamata vakabauta da bula tiko vaya, se cava? No tatau, no tatau. Emeni, e? Au vaqara tiko e dua. Au sa rogoca ratou sa toki kea. Okay. Sa vaqo, e sega sara mada ga niu laurai meu raica tiko. E kila na dau rai vaqo noda chat group ni noda page. Dau lutu vamalua tiko na profile. Au sega ni kila vinaka sara na talevoni. Ia, e laurai yani o koya e vararai, e sarasara tiko mai, e sega ni via comment. A lako tiko yani na project, sa lako tiko na kawe qo. Sa yali tiko o koya, sega sara ni via comment, ni o na qai raica ni lutu tiko vaqo. Nona profile. Raica, na misini mada ga sa rekoditaki iko na sega ni ka. Ia na vosa ni Kalou e kaya, o lako na boto ni Sailoa, o vuka na macawa. Kevaka o Jisu na vosa ni Kalou, na gauna o ciqomi koya ki na nomu vula, o koya sa dave vakadua tu qori ka tawamudu. O sa qai via lai vuni tiko o iko, ko sa lai tukuna vei iliuliu ni zone, o kedatou sa toki ke. Emeni. Baleta sa tubu na isau, sa lako na promotion. De ratou na qai kila na tubu ni isau, qai kerei mai na ilavo, na responsibility qo, qo, qo. Sega sara ni dua e vinakata nomu ilavo. Emeni. Emeni. Au agree vata kei talatala mai Hawaii, tukuna tiko i ke koya, I'm helping you to look good at the judgment day. Vakacava soqosoqo lotu? Sa rauta na vuni. Qo na gauna mo sema kina vua na Kalou. Haleluya. O iko na sega ni rawa ni vuni. E? Baleta ya na spiritual dullness, e tukuna tiko na kena ibalebale na dictionary. Dry, flat, ke o batiri o sa flat. Emeni. Dua na gasiga o sa koekoe toka na zone. Io, toso leqo, so leqo, oti ga ya. Sa galu mai Sakaraia. Emeni. O iko na sega ni rawa ni vuni, kena ibalebale sa cavuka nomu isema vata kei na vosa ni Kalou. O iko sa sega ni raica na vosa ni Kalou, ni vosa ni Kalou o Jisu. Haleluya. Kaya vaqo na Joni wase e 1, kua ni lomaleqa, e rua noqu poini ena vakalekalekataka ga. Joni wase e 1, na tikina e 3. Qo na bibi ni vosa ni Kalou. Na vosa e bulia na ka kece ga, ka taura vata tu na ka kece ga. O iko bula tu ga qo na nona vuravura na Kalou. Na vosa ya ko e taura vata tu na vuravura o taubale voli kina o iko. Emeni. Da kalougata ni vakarautaka tu na Kalou e dua na vuravura vinaka me da mai bula kina. Io, da sa rogoca tiko, it's becoming darker and darker. Dua ga na ka mo na kukube vakagumatua kina otioti ni gauna qo, na vosa ni Kalou, that will keep you going. Emeni. Va emeni mada mai. Kei Joni wase e 1 na tikina e 14, na vosa ga ni Kalou o Jisu Karisito, o koya sa mai tamata, eratou a raica vakadinadinataka na tisaipeli. Emeni. Eratou a raica na nona iukuuku e le dua bau ga, o Jisu Karisito. Na vosa ga ni Kalou e tukuni tiko qo o Jisu Karisito. O iko na sega ni tawasei rau. Emeni. Why you have to go and attend the zone? Vosa ni Kalou i kea. Cava mo lako mai kina leaders training? Vosa ni Kalou i kea. Emeni. Na cell, vosa ni Kalou i kea. E sagai tu ga mo rawa ni o sema tiko iko me maroroi iko tiko na iotioti ni gauna oqo, mo kakua ni kuitaki, ciritaki. Emeni. O qai lai vakacaucauiriwiri tu, tagi na davui, o iko se cauiri voli ga i ke. Emeni, e? Okay. Kaya vaqo, Joni na kena wase 6 na tikina e 63. Kevaka sa vosa ni Kalou o Jisu, kena ibalebale na vosa ni Kalou e vakayalo ka vu ni bula. Emeni. Na vosa ga ni Kalou oqo e vu ni bula vei keda. O keda oqo da bula tu na, da tu na mate, da tu na butobuto. Qai lai wasei yani kina vei keda o Jisu na vosa ni Kalou, da qai vakabulai kina, da mai vakabauta na Kalou. Kakua ni biuti koya. Emeni. Ka tiko vaka na vosa ni Kalou, o koya e cina, e rarama ena noda gaunisala vakayalo, noda lakolako vata kei na Kalou. Na vosa ga ni Kalou e noda bula, sa noda rarama me dusimaki keda ki na veika kece ga e dina, e savasava, e vakayalo. Tara cake na noda bula. Vosa ni Kalou o koya sega ni dau bikaraka na noda bula. O koya e tarai keda cake. Na vosa ni tamata so na gauna e dau bikaraka sobu na noda bula. Io, na vosa ni Kalou o koya e dau tara cake na noda bula. Emeni. O koya e veivakavukui. Haleluya. Levu na ka ena basika. Me saga mo vakacocowiriwiri, mo vaka mo lialia, e, foolish. Koya na noda tiki ni Vola Tabu oqo, kevaka sa ivalavala ca e dua na tamata, sa yalona kina ni sa kila oti na vakavuli dina, qai via lesu tale o koya. E yali na vuku i kea. Emeni. Haleluya. Ia na vosa ni Kalou o koya ena vakavukui keda, o koya ena vakataudeitaki keda tiko na iotioti ni gauna oqo. E vosa ni Kalou o koya ni sega ni vakavuna vei iko mo confuse. Kevaka o sa confuse iko na lakolako oqo, o iko ga o via confuse ga vata kei iko. Baleta na vosa ni Kalou oqo e tudei. Ni o sa kabi vua na vosa ni Kalou, emeni, semati iko tiko na vosa ni Kalou na veisiga, na vosa ni Kalou oqo ena vakataudeitaka tiko na nomu ilakolako. Cava na ka o na vakatataro kina, levu na ka e curumi, emeni. Vosa ni Kalou ena vakataudeitaki iko tiko. Solia tiko vei iko na direction donu ni ka mo na cakava, mo na vakayacora. Emeni. Haleluya. Keirau a sikova wavoki tiko vakaitalatala na neitou zone, na gauna me oti na koniferedi, na neitou cell, 10 na cell. Keitou sa qai raica kina na level ni duidui ni nodra, na vanua ra sa yacova nodra bula vakayalo. Keirau butuka ga na vaqo, keirau sa vakila. Sa rauta me ra vodo na manumanu ena waqa nei Noa. Baleta o ira qo tale ga e tiko, era rawa ni vakayagataki ira tale ga na Kalou. Keirau sa gole ena dua na vale, duidui na ka dui curumi, e? Curuma na tamata yadua. Vaka kina nomu bula na vanua o dabe tiko nikua, sa vakavuna beka nomu yali, baleta na veika e curumi. Emeni? Sa lako yani, sa kodro tiko na koli. Io, koli, keirau lako i kea, e sega vakadua ni dau kodro. Ia sa cakava sara ga o koya na nona cakacaka na siga ya. Ni sa sogo ga vaqo na katuba, kena ibalebale e dua na vanua ratou lako kina, ke sega, ena taqomaki iratou ni ratou tiko ga i loma. Emeni. Haleluya. Koya vakavinavinaka sa kodro, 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 au sa tu vakadua. Ia au vakavinavinaka sa qai tadola mai na katuba me keirau cure, raica na koli tale ga e vuku tale tu ga. Me kua ni vuku cake vei iko na manumanu. Emeni. O keda meda vuku vakalevu. Emeni. Na kena, na vakarerevaki ni da kila oti na dina kei na talei ni veiwekani kei na Kalou, meda qai lesuva tale na bula ivalavala ca. Oya e vaka eda vakota tale tiko vakarua ka buturaka sobu na bula kei na isoro cecere duadua sa vakacabora oti o Karisito ena mataka nikua. Ke o bula tiko na bula ivalavala ca, vakataratara tiko na itovo ca, gauna vinaka meda veivutuni kina, meda saumaki vakatotolo mai, me rawa ni da ciqoma na Gone Turaga o Jisu Karisito ki na noda bula. Vei kemuni na veiwekani, meda maroroya vakavinaka noda bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Meda tudei ena nona vosa, meda wilika, meda vakabauta, meda cakava, vakanananu kina na siga kei na bogi, ko na qai tamata kalougata ka vakayaco ka. Me katakata ka bulabula na yaloda ena qaravi Kalou ena veisiga kece ga. Ke o malumalumu, vakaukauwataki iko ena loloma sa tu vei Karisito. Emeni. Da vakavinavinaka na nodra bula na Isireli. Sa kaya na Kalou mera lai sota i Saineai, era sa qai vakabesebese, era via vorata, era via beca na vakaro ni Kalou. 3000 era mate vakayauyau ena loma ni lekutu ena vuku ni nodra vorata ka beca na ivakaro ni Kalou. Eda vakavinavinaka, da sa bula tiko oqo ena gauna i Jisu Karisito, na gauna ni loloma. Ia na ivakaro e lako tiko vei keda nikua, meda kakua ni vakaweleweletaka na loloma levu oqo. Soli wale vei keda, emeni, meda ciqoma, meda bula kina. Io kakua ni vakaweleweletaka. Na gauna o sa kila kina na dina oqo, o qai vakatulewa mo lesu tale, emeni. Haleluya. E sega tale ni dua na isoro ena qai sorovaki tale me baleta na ivalavala ca. Sa mate oti o Jisu, o koya na mate ga vakadua. Sa na da na waraka ga na cudru waqawaqa ni Kalou. Emeni. Kaya na iVola Tabu, na cudru waqawaqa ni Kalou o koya e baleti ira ga na meca i Karisito. Au vakabauta da dabe tiko nikua o keda sega ni meca i Karisito. O keda na luve ni Kalou. O keda na nona ito na Karisito ena mataka nikua. Da cakava na noda vakatulewa. Na vanua sa dabe tiko kina nikua, kua ni vakatulewataka tale, mo lesuva tale na bula o iko sa biuta mai. Kaya vaqo na iVola Tabu, eda na vaka na koli sa lesuva tale na nona lua. Sega ni rogorogo vinaka, ia na ka e kaya na vosa ni Kalou. Se vuaka me lesuva tale na vanua lolobo. Rogoca, na ivalavala ca sa sorovaki oti mai Kalivari, sa bokoca oti na Kalou me noda na veivakadonui. Ni dua na tamata sa kila oti na dina qai lesu tale ki na ivalavala ca, sa sega tale e dua na isoro. Ni valavala ca ena qai cabo tale, sa vo ga nona waraka na cudru waqawaqa ni Kalou. Emeni. Na iotioti ni vakaro ena mataka nikua, na noda vorata na vosa ni Kalou. Noda sa sega ni via rogoca na vosa ni Kalou. Ka vei ka tiko e yasamu, kua ni o vorata na vosa ni Kalou. Iperiu wase 12, tikina e 14 ki na 29. Ni da sa via rogoca na vosa ni Kalou, ka vaqo, kakua ni bese vei koya sa vosa. Kakua ni bese vei koya sa vosa. Cava na kena ibalebale? Kakua ni vakaukauwataka na yalomu. Ni da yalo kaukauwa, sa na qasi kanunu na daligada. Sa na dudu na daligada. Ya na kena vosa vakavanua levu. Me da rogoca na domo ni Kalou, sa na kamikamica na domo ni tevoro kei na domo vakavuravura vei keda. Mataka nikua e kacivi keda tiko na Kalou me da vakamalumalumutaki keda kei na veilomani ena yalo savasava. E sega ni rawa ni da raica na Kalou kevaka e duka tu na yaloda. Kena karua, da maroroya na loloma vuabale ni Kalou. Me da kua ni vakatara na kaugaga me tubu na keda maliwa. Da vakamatea na kaugaga, bitterness, mai na yaloda. Sa rauta na veika, na veivakagagai, na veivakacalai, na dauveibuturaki, na dauveivakacacani. Sa voleka na Turaga. Sa rauta na bula vakaiso. Emeni. Na bula e rawai tu ga vakarawarawa ena gagadre ca ni yagona, ka volitaka na nona itutu vakayalo, vakaulumatua. Maroroya na nomu itutu vakaluve ni Kalou. Kila ni da sa dau rogoca vakawasoma, emeni, noda qarauna vinaka na veisoqo da dau lako kina. Baleta o keda na kai Viti da tamata mamarau tu. Ia da cakava ga mai na gauna ya, na gauna sa mai ciqomi Jisu kina, sa dodonu me da draw the line. Soqo ni tevutevu, soqo ni vakamau. Emeni. E? Au a lako na dua na soqo ni vakamau. Sa curu ga ni vaqo, o ratou na police band sa tu mai qo, vakavuravura. Emeni. Au lako tu ga baleta na isema ni veiwekani. Sa dabe tu ga vaqo, sa cabolo mai na ka qo. Au sa rai vaqo, ai, so na tamata vakabauta ra sa vude sara tu ga i loma qo. Emeni. Haleluya. So na ka ena yaco mai, e? Qarauna vinaka na soqo dau lakova. Kua ni dau sega ni via lusi. Maroroya na nomu tutu vakaluve ni Kalou. Kua ni dau volitaka vakarawarawa me vaka na cakava o Iso. Volitaka wale tu ga nona tutu vakaulumatua. Ka ni veivakalougatataki, soli wale vua. Tara tu ga vakamamada qai volitaka tu vei Jekope. Emeni. E volitaka tu ga baleta na gagadre ni yagona, me satisfy-taka kina na gagadre ni yagona. Ya me ka ni vuli vei keda na tamata vakabauta noda bula ni qaqarauni ena veisiga. Maroroya nomu tutu vakaluve ni Kalou, o iko na tamata saulevu. Na kemu isau na dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakananumi ira mada na Isireli, nodra sega ni via lako me ra lai sota kei na Kalou mai Sinai, kei na isau ni vuki tani, 3,000 era mate vakayauyau. Ena siga oya era a bese ni rogoca na vosa nei Mosese. Era mate yarayara ki na loma ni lekutu. Oi keda sa sega ni qo Mosese. Qo sa gauna nei Jisu Karisito, na isoro ni veiyalayalati vou ka bula. O koya sa bula ena lomada, meda kakua ni bese vua sa vosa ki na lomada. Vakayadudua ena mataka nikua. Soqosoqo lotu, da vakamalumalumutaka na yaloda. E oti qo na soli tiko na opportunity vei keda meda gole cake mai, da mai vakacacabo vua na Kalou. O iko qo kila tiko na level o tiko kina ena mataka nikua. Da sa rogoca tiko na vunau vakavalagi, sa rauta na toka na level qo. We have to rise up to go to another level. Emeni. Na savasava kei na malumalumu ni yaloda ena maroroya na bukawaqa ni Yalo Tabu ena lomada me waqa ka vakayaco ka ena noda bula. Kua ni qai lai kauta tale mai na vatu koya ceuti mai kina na ivunau, koya kauta sobu mai o Mosese. Na vosa ni Kalou me sa mai volai ki na dela malumu ni yaloda. Koya sa na gadrevi kina meda kakua ni vakaukauwataka na yaloda, meda dau vakamalumalumutaki keda vua na Kalou. Emeni. Ni da sa sega ni rogoca na domo ni Yalo Tabu mai na vosa ni Kalou, sa na tekivu meda ciri tani vakamalua mai na vanua ni masu. Wili Vola Tabu, vakasoqoni vata, soli ka, cola i vua, cola i vua ena loma ni cell kei na zone. Sa levu mai na soli ulubale. Eda sa vakacauoca mai na qaravi itavi. Sa curu mai na tawa vakabauta kei na vakalelewa, ka sa tekivu, emeni, me kaukauwa mai na yaloda me vaka na vatu. Emeni. Da rogoca vakasama, dau vunautaka tiko talatala qase, na Yalo Tabu ena sega ni cakacaka kevaka e sega na vosa ni Kalou. Emeni, e? Kaya tiko o Samu, kevaka o vinakata na Yalo Tabu me dabe dei, me vakayaco ka na nomu bula, ena gadrevi na nomu isema ki na vosa ni Kalou. Vakani iko vakalevu ki na vosa ni Kalou. Emeni. Sa voleka ni cava? Haleluya. Me kaukauwa mai na yaloda me vaka na vatu. Yadrava na nomu bula ni vakabauta. Me kakua ni voca koso ena veiyamotudromu na bula e vakavolivoliti keda. Yadrava na nomu vakabauta, ia na vakabauta e rawa ga mai ena cava? Ena vakarorogo ena vosa ni Kalou. Sega na nomu rogo, sega na nomu dokadoka, sega na promotion. Emeni. Sega na vale vinaka, sega na motoka vinaka, e rawa ga mai na vakabauta ena tara cake tiko na veisiga, mai na cava? Mai na nomu dau vakarorogo ena vosa ni Kalou. Emeni. Kakua ni vakatara na tawa vakabauta ki na nomu bula. Lako tani mai na vakailala cala, ya e dua na ka bibi vei keda. Na noda ilala. Haleluya. Mo raica vakavinaka na tamata o dau vakalala kina. Me ra tamata kaukauwa na nodra vakabauta, ra tamata matua vakayalo, ra bula vakasinaiti. Me rawa ni ka dau veitalanoataka e tarai cake tiko kina na nomu bula vakayalo. Kei. Sa vakarau cava? Na lima na ulutaga e veivakayadrati eda rogoca ena mataka edaidai, e dua ga na kena yavu. Oya, meda vakarorogo vua na Kalou, me vosa tiko ga ena noda bula, vakatudaliga tiko ga ki na nona vosa ena veisiga taucoko. Sureti iratou sa tiko na worship team me ratou sa lako cake mai. Ni sa galu ga na Kalou ki na noda bula, eda sa vaka na tamata sa lako sobu ki na ibulubulu. Same wase 28 na tikina e 1. Kerei keda meda sa tu cake vata ena mataka nikua. Ni bera na kerei iratou tiko na worship team me ratou na laga tiko dua na sere ni sokalou. Haleluya. E dola tiko na cabocabo ni soro ena mataka ni siga nikua. Da lako mai. O iko ga o kila na vanua e dabe tiko kina nikua. O iko ga na kila na vanua sa tekivu mo ciri tani, na vanua sa vakaweleweletaka. Bula ni masu, bula ni vakasoqoni vata. Emeni. Haleluya. Au vakavinavinaka vua na Kalou. Cava na first term, na qasenivuli scripture mai na primary. Au vakavinavinaka ni sa kau mai vei au dua na noqu icocovi. Vaqo na cava qo vei ratou na tabana ratou tiko i muri qo. You never miss a day for scripture class. Au vakavinavinaka dua na mataka lailai. Au gole yani meu lai veituberi koronivuli, au qai raici ira na kalasi walu ra dabe tu na mata ni office nei Master Cama. Dua e taro sara, why they are sitting there? Baleta ni sega ni dua na nodra qasenivuli ni scripture class. Ya ga na kena ika levu ga era ni ra control taki kina baleta ra sa kalasi walu. Sega ni bolei na nomu bula nikua. Da rogoca tiko nikua na nona vakananumi tu na Iperiu. You've been a Christian for so long. And you ought to teach others, but you're still on that level of drinking milk. Sa dodonu mo sa missionary, you still a mission field. Dua na mission field levu e tu qo i koronivuli. Every day we are lack of teachers. I'm appealing to you today. Vei kemuni na marama, da sa lewe levu dina. Rawa ni o solia nomu gauna me vakataki na uliti duri tu qo. Au ciqoma tu na cocovi ya. Sega ni kila o ratou, it takes a lot of sacrifice. Never miss a day for me to go and share the word of God to the children. O Ira na gone qo era sega ni lotu taucoko. Duidui na vanua ra lako mai kina, duidui na background. But my heart's so challenged. There's so many of us in this church. But up there, lack of teachers. Au mai solia vei keda nikua na siga ni kaulotu. Da mai vakananuma tiko na bula ni kaulotu. Dua na mission field levu e tiko ga qo, dakudatou qo, na primary and secondary. Children, they need us. They cannot be sitting there for 1 hour because nobody is there to go and teach them the word of God. Let us rise upon our feet. Amen. Da respond mada vua na Kalou. Kila ni dua na ka ena vosa kina na yalomu na Kalou ena mataka nikua. Rawa ni o lako sobu mai. Na lako mai na altar nikua, da na laga tiko na sere qo, da vakanananu mada na vosa ni Kalou da rogoca oti nikua. Qo na vosa ni Kalou, qo na ivakaro ni Kalou vei keda. Meda tu cake, meda yadra. Emeni. Meda vaka o koya na katolu ni waqa ya. It says, o koya qai totolo, e cici mai me vakatotolo me mai veiseivitaki. 700 vakacaca e rawa ni vakabula o koya. E lako sara mai vakayawa, sega ni dua na ka e tarova, e take risk. Au kaya ga vaqo, au lesu i vale, lai lako na wai ni mataqu, au sega ni kila o ratou na qasenivuli. It takes sacrifice. Hallelujah. Meu cici tiko i kea na veisiga kece ni scripture. I have to sit up to study. Hallelujah. Vakacava vei keda nikua? Kaci tiko mai na koronivuli. Dua na mission field levu e tu ya. Kerea ratou na dau ni sokalou. Vei keda sa bera ni ciqomi Jisu na noda bula, rawa ni o mai tekivu vata kei Jisu ena mataka nikua. Ke o kila ni o sa malumalumu, o iko qo kila na vanua o sa yali tani mai kina, vanua o sa ciri tani mai kina. Na cava sa mai kuitaki iko tiko, sa mai coco wiriwiri tiko kina bula vata kei na Kalou? We can be here today. I'm inviting you to come. Hallelujah. Da laga vata na sere sokalou qo. Jisu. Mo ni mai talevi au. Da sokalou, soqosoqo lotu. Da sokalou, da sokalou vua na Kalou. Jisu, ko ni sa kila. Jisu, ko ni sa kila. Na noqu bula kece ga au gadreva, au gadrevi kemuni. Mo ni mai talevi au. serau savasava na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vakila tiko na Yalo Tabu ni Kalou sa toso tiko ena keda maliwa. Kua ni biliga laivi na cakacaka ni Yalo Tabu ki na yalomu ena siga edaidai. Rawa ni o vakatara na Kalou me tara na yalomu ena mataka ni siga edaidai. Rawa ni kauta mai na veisau ni bula. Vakabauta e kacivi keda lesu tale tiko na Kalou meda lesu tale mai vua. Da lesu tale vua na Kalou, da lesu tale ki na vosa ni Kalou, da lesu tale ki na vanua ni masu, na vanua me vakaukauwataki kina na noda bula, na noda ilakolako vata kei koya. Laga tiko ga na sere oqo, kua ni wawa. Ni vosa tiko vei iko na Kalou, vinakata na veimasulaki, vinakata na veivukei. Vakatulewataka na nomu bula me tarai iko na Kalou, me rawa ni kauta mai na bula e veisau. Me rawa ni lumuti iko, vakayagataki iko ena ivakataotioti ni gauna eda bula tiko kina ena siga edaidai. Sa cakacaka tiko na Yalo Tabu ena keda maliwa. Kua ni laiva na gauna oqo me lako siviti iko, vakatara na Yalo Tabu ni Kalou me tara na yalomu ena mataka ni siga edaidai. Laga tiko ga na sere oqo, kua tale ni wawa. Na vanua o tucake tu kina, kauti iko mai vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Me tarai iko na Kalou, veisautaki iko, vakayagataki iko ena mataka ni siga edaidai. Au kaya io, io. Au kaya io, io. Au kaya io, au kaya io, io. Au kaya io, au kaya io, Turaga. Au kaya io. Au kaya io, Turaga. Dou tarai ira, masulaki ira. Vakila tiko na ilumu. Yalo Tabu. Kua tale ni waraka. Na gauna oqo me lako siviti iko. Au kaya io, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga Jisu. Tarai ira, Turaga, ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki. Vinaka vakalevu na nomuni veivakaukauwataki. Vinaka vakalevu na nomuni veilumuti. Ni tarai ira, ni lumuti ira, ni vakabulai ira, ni sereki ira. Karaba sataraba. Koyandara monde raba kuraba sataraba. Au kaya io. Hallelujah. Karaba sataraba raba. Hallelujah. Hallelujah. Karaba sata. Vinaka vakalevu Jisu. Na sara vakalevu na neimami Kalou nodra bula na turaga na marama. Ratou ena nomuni serau ena siga levu edaidai. Au sa masu tiko na Kalou ni na tatara na ligamuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakabulai, vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisereki. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni kaukauwa ena tara na yalodra. Tara na nodra vakasama. Vakasavasavataki ira, vakavoui ira, vakataudeitaki ira ena siga levu edaidai. Keimami sa kerea Turaga na veilumuti kei na cakacaka mana ni Yalomuni na Yalo Tabu. Ni ko ni na veivakataudeitaki na mata ni yalodra ena siga edaidai. Keimami sa cakava Turaga ni vakatulewa ni keimami sa lesu tale mai vei kemuni. Keimami sa lesu tale Turaga ki na rarama kei na dina ni nomuni vosa. Keimami lesu tale Turaga ki na bula ni masu kei na bula e vakararavitaki vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka Turaga ena siga edaidai na rarama kei na dina ni nomuni vosa, ni o ira era teivaki ena vale i Jiova era na bulabula vinaka. Vinaka vakalevu Turaga na bula e vakararavitaki vei kemuni. Keimami sa sereka tiko Turaga na kaukauwa ni nomuni veilumuti. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veilaveti cake kei na nomuni veivakayaloqaqataki na nodra ivotavota ena siga levu edaidai. Keimami sa vakacabori ira Turaga na yalo era sa mai tucake tu ena nomuni serau. Me ra sa vakaragitaki Turaga, ra vakaukauwataki mai vei kemuni ena veisiga taucoko ni nodra bula ena siga levu edaidai. Vinaka sara vakalevu Turaga na nomuni veituberi kei na nomuni veivakaukauwataki. Keimami sa kerea tiko Turaga ni sa na vakataki ira na siga levu edaidai Turaga na veivakaukauwataki sa lako mai vei kemuni. Keimami sa kerea tiko Turaga na nomuni loloma, na nomuni vakacegu. Me sa neimami votavota ena siga levu edaidai. Keimami sa cuva tiko ka masu vakavinavinaka. Masu tiko ena yaca i Jisu na iVakabula dina talei duadua ga. Emeni, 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 emeni. Dua mada vakasausau levu vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka sara vakalevu na gole mai ena mataka nikua, da sa vakavinavinakataka tiko na tatara kei na cakacaka ni Kalou na Yalo Tabu ki na nomuni bula. Vakatara tiko na Yalo Tabu me vaikuritaka tiko na ka e cakava tiko na nomu bula ena mataka ni siga edaidai kei na veisiga taucoko ni nomu ilakolako vata kei na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Au vakabauta eda via taura tiko dua na gauna meda vakavinavinakataki ira na marama na tinada ena itavi era vakaitavitaki ira tiko kina ena mataka lailai, ka vakatalega kina na lotu ni siga levu oqo. Sa ka levu na vakavinavinaka, sa ka levu tale ga na noda marautaka ni rawa ni ra mai vakaitavi tiko vei keda ena siga levu edaidai. Au kerea mada dua mada na vakasausau levu vei ira na marama na tinada, ka sa tiko tale ga na noda vakanuinui vinaka ni ra marautaka na siga nikua kei na veika ena lai vakayacori ena nodra vuvale ena siga levu edaidai. Vakalougatataki keda tiko na Turaga. Au kerei Radini me qai dua tiko na nona vosa ena siga levu nikua ni bera ni tini tiko na noda soqoni siga levu edaidai. Vinaka, au na tu ga nikua meu gusui keimami na marama ni rawa ni soli vei keimami na tutu ni vunau me keimami wasea kina na vosa ni Kalou. Taumada vua na tamata ni Kalou, nona vakabauti keimami tu me keimami wasea na vosa ni Kalou nikua. Kila ni a sega ni gauna rawarawa, levu na ka keimami bolei vata kina. Ia au vakavinavinakataka na Turaga ni mai vaqo na kena irairai ena siga edaidai. Vakavinavinakataki kemuni na lewe ni matavuvale. Da tukuna tiko vei ira na marama ni bera ni biu mai na vale me buta rawa tu yani na ivakayakavi. Set tu yani e muri ni qai lako mai na mai caka na vuli meke, baleta sega ni vinakata me cala na ivakaro ni yalo ena vuku ni noda mai meke voli. Da vinakata meda maroroya na nona veilumuti na Kalou. Ia ni mai vaqo na kena irairai, I just want to say thank you again to dads. Vei kemuni na tama, na kena soli tu mai na nodra bula na marama me ra mai vakaitavi na siga nikua. Au kila ni mai vaqo na kena irairai edaidai ena vuku ni noda veitokoni taucoko. I just want to say thank you once again. Da na lai marautaka vata na siga nikua vata kei ira na tina, o ira na bubu. Levu sara lako tiko nikua sa liga e duataki tu na cakacaka, na veiqaravi na loma ni vuvale vei keda na gone. Da nanuma tiko e dua sa yali, e dua se tiko na yasamuni, ni kua ni taura vakarawarawa na nona tiko vori ena yasamu, na marama na tinamu se na turaga na tamamu, meda maroroya na bula ni noda veiwekani vata kei ira. Kei na ka tale ga da sa mai rogoca nikua, sa neimami masu Ni na salavata tiko vata kei keda, meda kakua tale ga ni taura vakarawarawa na bula ni noda veiwekani vata kei na Kalou. Always remember that God is a God of love, and also He is a consuming fire. So that's where we need to stand. Meda maroroya na bula ni noda veiwekani. Ia beka na itatau mai vei keimami na marama tina, vei keda taucoko na isoqosoqo lotu nikua, da maroroya na bula ni noda veiwekani vata kei na Kalou. Maroroya na vosa ni Kalou koya e kauti iko mai mai na itekitekivu me yacova mai edaidai. Because without that, we are nothing. And with that, with those few words, I want to say thank you once again for making this day. Vei keda na marama, vinaka vakalevu sara na vakaitavi. I know it's not an easy sailing for each one of us, but being here today, to me, brings great joy. Na ka kece e teivaki voli mai, a sega ni lutu na qele veivatu, a lutu na kena qele dina. Thank you so much for standing with me, for standing with our two ladies, na liuliu ni marama vata kei na nona ivukevuke. With that, I just want to say thank you again. Vinaka vakalevu sara na lomavata kei na yalovata tiko mai ena loma ni macawa vica da veivakananumi voli mai kina ena vuku ni vuli eda vuli vata tiko mai kina. Vinaka sara vakalevu. Au vakabauta ni sega soti sara ni vinaka kevaka e vaqo na icavacava na noda soqoni. Baleta da vulica tiko na masu ni Turaga, Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Tinitini tiko ni masu ya. Na cava na itinitini ni masu ya? Masu ni Turaga. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. That's praise. Cava tiko na masu ni Turaga, cava? Me nomuni na matanitu, kei na vakarokoroko, kei na lagilagi, ka sega ni mudu. Na cava ya? Praise. Kena ibalebale, you start with praise, you end with praise. Da tekivu ena vakavinavinaka ni da laveta cake na Kalou, me cava tale ga ena vakavinavinaka. Ka taucoko meda vakatavulica ena noda ilakolako vata na Kalou, meda cakava ena yalo eda marautaka na Kalou. Da vakavinavinakataka na Kalou. Baleta ya na nomu code na gauna o lako yani kina i lomalagi. Na praise code. Tu cake vata kei au ena siga levu nikua. Sa da na vakarau lako e dua na gauna ni vakavinavinaka. Me cava kina na nodra soqoni na marama ena siga levu edaidai. Me lako mai Titi. Io, me lako mai Titi. Ia. Taura mada na mic Titi. Lako mada ga na vakavinavinaka. Da vakalesuya tale na vakavinavinaka vua na Kalou ena siga levu edaidai. Sa Kalou veivakurabuitaki. Io. Laveti Jiova, sa cakacaka mai. O ena yaco, ena yaco, nona vosa ni yalayala. O vakabauta na Alifa na Omeka. Io, sa Kalou, sa Kalou veivakurabuitaki. Aleluya. Da vakavinavinaka sara vakalevu ena siga levu edaidai. Sa nuitaka ni na vakalougatataki keda tiko na Kalou ena siga levu nikua. Vakalougatataka tiko ga vakalevu sara na vakasigalevu vata kei ira na marama na tinada. Au via raica tiko ni sa vaka e dredre na nomuni vakavinavinaka. Au kila ni sa donu tiko na gauna ni vakasigalevu, ia sa soli mada ga vei keda na galala ena siga levu nikua me vakalougatataki keda tiko na Turaga ena siga levu edaidai. Vinaka sara vakalevu.